Tidak usah. Ye. Ulang, ulang. Horizontal sih. Horizontal. Ya, pasti kelas. Itu ada absen. Nih. Nih. Apa bensin? Bensin. Apa bensin? Hah? Si Watang. Nah, itu. Ada rekam. Nih. Bahaya tuh. Bahaya tuh. Pingsan. Sherlock, Sherlock, mana? Sherlock, mana Sherlock? Nah. Cek rambutnya. Bahaya tuh, bahaya, berduit. Bos hotel. Nuk se bos hotel. Ini bos hotel, nuk saja. Sing tampil korin kesidan. Celek kungkang pada nasi kadek. Dikit. Bah, kamu ternyata Pranata ada kenal. Tapi jelek. Boleh, boleh, Pak. Barang-barang gedé banyak. Banyak orang. Mang Ibing apa ya? Ukuran Mang Ibing apa ya? Kurang jam. Sir Japang. Ya. Sir Japang. Ada celana-celana viral, mara aja liu depan. Celana-celana viral, mara liu kali lihat pesan. Terus Tegalalang, viral. Terus di Bangli, Nasar, nah. Iya. Chat pribadi udah. Masih macet. Oh, iya, iya, kalau mainnya. Masuk nih lari-lari. Itu dia, itu. Kan? Paling Penasaran, viral. Penasaran. Karena viral dan viral. Kali dan susah, kan. Itu 60 ribu, kan lebih, kan. 60 ribu rupiah. Oh, kuda bagaimana? Ini jadi dulu, ini ngumpul-ngumpul yang ini. Leluhur. Tetapian leluhur. Hah? Udah kurang beli kota apa sih? Tapi kartuné niki sing mati. Kita sih. Udah kurang beli kota. Baru biasa di Lain. Hah? Lain. Nah, gitu. Itu hari. Halo, apa itu? subscribe. Hah? Ada subscribe ya, satu. Ada sing. Nah. Kan subscribe. Ya. Dong, live. Oh, langsung, langsung. Seperti orang buka nanti YouTube langsung, nah. Nggih, astungkara. Sampai selesai. Kenyang menék kan? Tenang, ulap lagi dunian, pasti aja. Tergantung ini, caranya di Bali sempat lagi. Yang paling penting. Karena macet nanti, berapa malu naik ke bawah. Macet kalau jadi live ini. Sing ulap, oke. gitar soalnya. Hah? Ada gitar ya. Sound apa? Bagus sama. Dalam lagi. Oh, ngaé, ngaé. Wah, jangan. Tapi cara main drama, tapi cara mabalin drama video, makarcis kan? Nah. Maya, gitu. Yang majujuk di samping. 30 paling depan. Padang. Lagu di bucu lagi nih. Aduh, di depan. Ini di depan. Penontonnya 30 dari depan. Kursi ya. Andika madaging, madaging. Udah peteng nih. Yéning nika anadi wani anggap Wiryadaning Negara. Ri supraptan sira Hyang Durga. Ulun sira Hyang Durga. Ulun marikanang sing. Nah, apa piputatno pukéto? Angringus, angringus sira-sira tepengka. Dua winaya. Madua kita. Déwata nawasangané. Natan luir lulung Hyang Siwa. Natan wani berat samangkana kini. Kadi apa begitu? Mana di Banaspati Raja begitu? Kéwala mangkana. Kawida ira pawisésanto. Jadi, Natan hana jaya. Natan hana kasar marikanang ramakan. Pinaka sida. Tunggu. Tunggu di dalam sira. Mangkana. Bukit, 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 bukit. Bukit, bukit. Ya. Hah? Balé Oning, ada mana? Balé Oning. Siap. Siap. Cantik-cantiknya. kali. Dicén kali. Dicén kali. Dicén kali. Dicén kali. Ah. Apaan, apaan? Apaan, apaan? Tes, tes. Oke. Iya, nih sana, nah. Iya, nih sana. Lalu, nah. Iya, nganggo kan. Iya, nganggo, tolong, tolong, iya, tolong. Iya. Iya. Mara yang pecoba ke siapa surya. Ratu Ida. Ida dané tiang sareng sami. Om Swastiastu. Semangat Ida dané sareng sami. Ratu Ida dané sareng sami. Niki sampun atuh demen sajan atin tiangan. Napi sané mawinan? Boleh. Keras. Boleh tiang atur ngayah ring ajeng Ida dané sareng sami, tengah ping kalih sing cucuné sané katuran puja wali sané mangkin. Niki Sang Hyang, Bu, nggih, Pak, nggih. Dadi naluh, dadi naluh kapak-kapak, gitu. Ngekewah pacang ngapat di banjang tuh. Ngapa kejang kekeh? Ye, ratu kedua kekeh peten. Kadénjang aluh, Bu, dadi naluh, dadi nak bajang, terus mangkin tuh kewah, kewah. Ye, yang tiada dadi bajang mangkin tak kula bunga sida semah. Sedang mekar. Akéh lantas itu melilingan, teketan nyawan tak kecap yang cara nyanyi bunga, teketan niki sapa kewah yang ngabok ke bajang tiang. Ngetén kadén bang tuh. Ngetén kadén bang. Nah, terpaksa aja bang baju macekok. Ané bang tiang itu napi kita nak. Né bang tiang itu kejeng manis, bang tiang ratu. Jadi Sang Hyang Ida dané sareng sami tiang agak terlambat gitu. Waduh, wau kan ketan. Niki tiang wénten masalah, bukan aku mau kena tiang majalan mriki ya. Oh, ngadak sakit sirah tiang tuh. Agat tiang apa adané di jalan tiang, tapi bacané ceduk lah bacaan tiang. Singgah tiang di dagang lélé, di dagang lalap, tiang singgah. Di dagang lalap, singgah. Terus ceduk bacané terus, sing ngidang anyah, kéto keneh tiang, kéto. Singgah tiang sing dagang lalap, tiang meli lélé, lalapan apa, dan pecel lélé, biar, "Mas, Mas, saya beli lelenya ya, Mas, pahanya," kata tiang. "Yé, yé, coba meli kéné apa adané, apa adané, ada ayam goreng pati takon apa, apa dada, Mas?" Rahayu sareng sami. Yang nak beli lélé, nak ngadot kan pahan lélé. "Coba, Mas, saya beli lele pahanya," gitu. Bingung kéné tukang anu, tukang lalap, nah, ané gedeg lah bacané né matah tiang bang. "Mak, Mak, yang mana paha lele ini, Mak?" Sing tawang. "Kok saya yang ditanya, yang punya lele ya kan, Mas?" Gitu. "Nah, Mas, kenang menahan jan ya pantas di pahané kegedean." Gedeg bacané. "Ya, ya, ya, Mak, sekarang saya akan goreng," goreng lele, goreng, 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 gitu, belebang, belebang banget tiang. "Ini, Mak, lelenya," gitu. Baru kok kalajang tiang, kumis sing misi. Lele apa sing misi kumis, gitu, kenahan. "Wah, Mas, mana kumis lelenya, Mas?" kata tiang. "Kok tak ada kumisnya? Biasanya kan ada kumisnya lele, kok ndak ada kumisnya?" Gitu. "Maaf, maaf ya, Mak," gitu, jejeh kan tukang lele tuh. "Maaf ya, Mak, kan lelenya perempuan, Mak." Sing kumis lele. Wah, yang sing anu jejeh tuh, anu bang, lele cacat bang, ini gitu kan. Pantat di jangkang kan mau mel-mel tuh. Nah, wénten tatian ada dos panyeroan riki ring jagat Dirah, ngajak I Rarung lantas jan kali kudos, kata cuba nih kalian buat tenang, tengai jani tuh, jani paling melah kakao jang. Loh, lelar Rarung, pang ada ajak mau penimbang wirasa dini loh, lenga-lenga petuang ibannya nih loh. Jane lakone niki. Loh. Kéweh ngajak ngetrén to. Kalélét sajan to, jam atur, atur yang dulu nak ben lebat-lebat. Mana titiang? Anak apang kéto Luh. Gebrak, gebrak sing banyakné. Wénten maning dini ring Taman Sari. Rai? Ya. Siaga, Nyai? Lanjut, halo, halo. Swastiastu semuanya. Ya. Dé Rai. Ya. Cingak ngantos siap alit-alit dini di Pura Dalem Gedé Sayan. Aja lo. Semangat. Nonton kita. Tapi cang sebet senar jani. Apa kesebetan? Tunang cang sing ada mabalih. Iya, Ratu, cuma balih, nak kija, nak kija ya. Biasanya ada di pecalang, ya gocang di jalan raya. Oh, nyén to. Uli Banjar Baung. Uli Banjar Baung. Ah, beli wayan. Beli wayannya. Wayan kambing. Wayan. Jangan anggap dia. Suka ibu. Jangan gebyang. Saya kasih gebyang. Coba ulang, coba ulang, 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 ulang. Nong, nong, neng, neng, nong. Aduh, boh. Engkén, boh. Ayo, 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 ulang pin, Pak. Dé Rai. Ya. Uli dini cakal makecos. Kemojane. Oke, terus. Amin. Kéngkén cara nama kecos kéto. Wéh, kéngkén cara makecos kéto. Bisa makecos kéto? Hah? Coba nyanyi. Oke, coba nyanyi. Yang panten makecos. Cang dadi rai jani. Ini ditu jani. Oke. Betul? Iya. Bergaya aja, bergaya. Makanya, makanya, makanya. Yang kenyam, kenyam manis. Tan Wayan, tan Sabah. Saya kamu ngajak makecos. Nah, nah, nah. Ngasalnya malu itu. Nah. Dé Rai. Dé Rai. Iya. Boleh, sayang. Nggih, sampun. Dé Rai. Iya. Nah. Ya. Jangan, jangan. Eh, foto luung gambar aja kan ini léklék. Tadi ini meletak taman jenengnya. Yang iya. Eh, celanané bon traktor tuh ngenang lengah. Yé, liu, liu lah celana ya, Mas. Liu lah celana ya, Mas. Apa ini liu lah celana? Udah kena beng-beng kita selalu jenengnya. Nan, nan ini paling luung. Ai, malu lo. Bisa nggak orang ayah nih? Ya, yang duri kan malu. La, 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 la. Oh, la, yang mula la. Yang mula mela. Malu, malu. Oh, malu. La. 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 Ah, jangan mekecas. Duh, kéto anget lanang. Oh, jangan ada kéto. Oh, yang lebut nek coba. Oke. Ben. La, la. Coba nih jalan, coba jalan. Coba jalan. Eh, Rai. Ngoyang lu. Adi kéné berang saja nih, Nyai. Yang anu, yang gelem. Gelem? Gelem kéngkén. Hah? Gelem kéngkén. Agak engké agak meriang-meriang terus. Ke dokter nak periksa nih, Ban. Yé, bawa ke dokter terus, ke dokter mau periksa. Mana engkén? Hah? Engkén orang ke dokter? Takonan ya Pak Dokter, Pak Dokter, Pak Dokter, rasanya yang gelem niki Pak Dokter kata. Ya Pak Dokter orang ini rasa. Hah? Ya Pak Dokter orang ini rasa. Yang orang periksa yo. Terus? Oh, periksa yang. Kéngkén. Periksa kata tek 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 periksa. Oke, ini di rai kena. Belum engkén orang. Oh, orang ada penyakit ini nak ringan nih kata ya. Terus? Ah, perlu cen opname. Heeh. Orang nak cukup nyi rawat jalan cuma katanya. Oh, rawat jalan. Terus kéngkén nih. Mulih ya. Mulih kemudian. Mulih ya. Orang yang rawat jalan nanti cuma meli yang semen, koral, pasir kita beli yang. Kemudian semen, koral, pasir beli nih. Nah, orang yang rawat jalan aja dokter kita kan doang yang luluh kita ada jalan cuma bongkan tuh bawa plester cang. Wéh. Nah, orang yang rawat jalan kan dokter. Wéh, ini nggak ngerti rawat jalan. Ketelun cang ngerawat jalan, nu aja cang gelem lo. Kéngkén ya cang nih. Cang gelem. Kita pacang cang. Kéngkén. Komplain cang aja Pak Dokter, Pak. Alih nih ke dokter nih. Mau ya. Ke praktek nih. Pak Dokter, Pak Dokter. Kari ini kok tiang gelem Pak Dokter, karena ketelun tiang ngerawat jalan, nu aja tiang gelem Pak Dokter. Men kéngkén. Oh, kan ini nak, dia ayo coba nang nih anu banget yang catatan, Resep. Catatan obat srep. Resep. Srep. Resep. Oh, resep gitu. Resep. Banget yang apa dana sirup. Sirup gitu. Nah, ini kan mah anu minum antar cuma yang sirup ini gitu. Terus? Mulih ya. Minum nih. Antar cuma minum sirup. Terus? Ngucap kan anu maca tulis di kulit nih. Men kéngkén tulisnya. Ada tulisnya dikocok dulu sebelum diminum gitu. Men kéngkén nih. Kak minum cang. Minum, minum kéngkén kan nih. Kacing kocok cang lo. Woi, kita tahu bang. Eh, eh. Hah? Toleh nak malu resep, eh? Oh, ya obat toleh. Menang, menang siapa kau diang? Minum ni malu. Kak minum cang kacing kocok. Sing kocok ni. Oh. Kudang jani dek ni. Men kéngkén jani. Jani kocok yo. Ah, seneng ya. Hah? Sing tadi. Baik. Ben yang komplain lo. Men kéngkén. Ketelung ngerawat jalan, sing masih segar bek sirup bang, sing masih segar. Men kéngkén terus. Kedap pacang ya kan? Men? Kurang cang ajak cang kemo. Ajak ke dokter. Ah, ke dokter. Kéngkén. Kemo ajak yo ring ngatah. Ngatah. Pak Dokter, Pak Dokter, kari ini kok tiang gelem Pak Dokter. Kéngkén, sapunapi niki gitu kurang cang mangkodo Pak Dokter. Oh, kéngkén apa kurangnya? Ah, kurang cang. Dini durin cang kurang cang. Terus? Yang dini. Hah? Dokter di ya? Dokter itu. Oh, terus kéngkén dokter? Kenyang kodo Pak Dokter, Pak Dokter, Pak Dokter. Niki ini. Ketut kurang. Kéngkén apa, nah? Pak Dokter, niki. Kita. Ini kéngkén orang. Ngerti Pak Dokter. Kéngkén. Oh. Stres-stresan orang sih. Coba takonnya cang ke Pak Dokter. Derai, derai, nyi kene, nggih, kata cang. Apa sing kene? Ada artiné nak lengeh-lengehan, nak strés-strésan, terus nyibuk ini. Adi cetek, adi cetek, cang orang, ah. Menékén. Mana? Engkén ujang cang orang cetek. Ah, jangan bakuran nih orang kita. Rawat jalan, ngerawat jalan. Rawat jalan. Eh, nggak ngerti rawat jalan? Engkén. Blok nih. Bin ke dokter, bin mulih, bin ke dokter, bin mulih. Kita ada rawat jalan terus. Jalan rawat nih, biar di koral pasien. Pungut, pungut, ben kema, ben mai, ben kema, ben manda, bolak-balik ada anak tuh. Ngerti nih, bin ke dokter, bin nih mulih, yang sakit gelem nih, bin ke dokter, bin mulih. Oke, tuh. Jangan, dija nih megaé. Hah? Dija nih megaé. Mau ilang ya megaé. Masa? Heeh. Kan sétan tepuk jemaah. Aéng sétan tepuk. Oh. Yén yang megaé kena menurut situasi. Maksudnya? Hari Senin lén, Selasa lén, gitu benar. Heeh. Hari Senin lén, lén. Selasa lén. Lén. Oh, gitu. Bang, kan abang anu yang kegaéan yang. Apa kegaéannya? Takonan ya. Hari Senin. Oh, misi gending nih. Ah. Oh, gitu kan. Hari Senin. Hari Senin yang dadi dagang cemen. Jalan-jalan. Yang nyepokin cewek pengamen. Hari Selasa. Yang dadi dagang uyah. Jalan-jalan. Yang nyepokin cewek kuliah. Hari Rabu. Yang dadi dagang kebo, eh, dagang sabo, banyak bo, banyak bo. Jalan-jalan. Yang nepokin cewek bonek ribo, nak uli timur. Hari Kamis. Yang dadi dagang lengis. Jalan-jalan. Yang nepokin cewek mau kumis. Oh, nak bencong. Wéh, uli duri nak beluung, bodéna mara uli malu ye mau kumis. Ya cilo tuh. Ah, kamu ni juga sama kumis. Menang ya. Begures itu. Ah, apa begures? Sama kumis. Hari Jumat. Yang dadi dagang tomat. Jalan-jalan. Yang nepokin cewek kumat. Wéh, kumat kéngkén. Nah, epilepsi lah di cicing trotoar. Alah, di gendang dia. Halo. Leh lah jalannya. Hari Sabtu. Yang dadi dagang batu. Jalan-jalan. Yang nepokin cewek makutu. Nu, ada cewek makutu, kan? Nu, kéngkén. Oke, oke, oke. Yang tidak kan nang kutu. Hari Minggu. Yang ceng megaé. Wéh. Hah? Hari Minggu. Yang libur. Jalan-jalan. Apa jalan-jalan, apa pulang cuma. Terus megaé kan orang ini. Wah, wah, mengasuh hari Minggu, mengasuh, gitu. Oh, pang ada istirahat. Istirahat. Bin, di belum nyanan. Oke, gitu. Karena katanya, pang nyak Bali-Bali. Apa, kan? Ah, dino, dino, kata. Oh, dino sapa? Ah, dino Redite. Oh, dino Redite. Yang dadi dagang sate. Jalan-jalan. Yang nepokin cewek kafe. Eh, bawa tutup kafe jalan lengah. Ceng jadi tu neleng jepuh. Dina Soma. Yang langsung ngadep uma. Jalan-jalan. Apa jalan-jalan mau juang ke cewek kafe, kau nyanyut cawat dan ngadut. Oh, boxer ini dunia dah. Alah, ini nggak salah. Oke, dah. Swastiastu, Jero Mangku, sinampura titiang, rahajeng nggih. Sinampura, Jero Mangku melinggih petenan, tiang meduran clakpat, clakpat. Wéh! Nggak boleh sayang, kamu tuh buang. Iya, orang ini kasih gitu-gituan sama bapak. Lala, cewek. Apa seorang? Hah? Cedok. Cedok, cara merecek. Alah. Yang cewek tadi tiga-tiga itu apa adanya? Apa adanya? Aku cewek empek-empek. Tuh, makanan khas Palembang, orang anak. Oke. Pasti mabuk dirimu ya. Dua madu. nabuh kéné. Ida ngalih. Bangrambang ciri khas Palembang baru nomor satu. Yang penabuh ni nabuh, sing ujan. Oh, nyak turun ujan kali. Panas gumi uli gua nénén. Satu tahun sih gua, Bang. Jerai. Yang. Ngibur nak Ida Dané Surya Kuangen ini. Ngibur. Lo nak ngibur ke tiang kan. Nah. Joget, igalnya. Oké, tuh, igal apa? Terserah nyi. Heeh. Busan kan ada telek. Heeh. Sisia jegég suba. Panyembrama ya, Nyak? Apa nyembrama? Ada ade. Nyak. Iya. Aja. Ya, panyembrama sayang. Suba panyembrama oleg sedolek manuk rawa, sekar jagat. Penabuh sing bisa. Mumpung kéné penabuh sing bisa makejang. Bener sih, Ken. Monto kan tau bingung. Adi alus saja nih. Sing ada nang ngamal, macam sing ada ngamal, nang agak ngigal. Ani lén, ani lén. Ani lén apa? Terserah. Pasti nak ada candy beri pinjam ya. Aduh. Nyogét, nyogét, nyogét. Oh, joget, oh, jadi lo. Iya, leh, ngibing. Ah, nggih, nggih, nggih. Ya, yang ibing pertama silakan. Asik, penabuh. Rai, Rai, ngibing, Rai. Nggih. Énggal pasang ujan. Asik. Ada kita nih. Ngiring sira sané makayunan ibing durus. Iya, pasangan apa nih? Ya, suksma tepuk tangan. Pengibing selanjutnya. Ayo. Ya, ya. Asik, mana lagi? Ayo, banyak kita, banyak tahun kita, yuk. Hei, mantap. Mana lagi banyak baunya? Ayo, banyak baunya. Eh, keluar, keluar, keluar. Eh, tepuk tangan buat adik-adiknya. Aduh, jani. Jangan malu. Kéngkén, kenyel nyi, mele nyi. Baru ya moto jak bronong-bronong jenek-jenek tuh. Satu terawang, aduh. Duh, aing ramé. Mantap, mantap, suksma sayang nggih. Suksma, Dek. Nah, jani-jani kan kene lo. Tugas iragane jani. Tak tuang jani. Lén jani kesat boya. Nah, lo, lo, rarong. Adané lakar luh dini jagat Dira sing kéto, mira adané orang luh tekén nyimbok jani, lautan-lautan. Ngiring Ida Hyang Sami. Ngiring ada Ida Hyang Betari dini jagat Dira. Madé Rai Aja Wéra kapingin Hyang Sinuhun. Emang kéngkén lo. Rai, pang sing ngenal kasép. Suba tajek Sang Hyang Prasangga Dipati, kéngkén pantesné jani. Lan pikenang jani. Kéngkénan lautan-lautan, tangkiran kita lo. Dadapang iban ngene lo. Nah, saja banget lo. Ratu, Ratu Hyang Betari Panguwasa, Ratu. Durus-durus medal Panguwasa, Ratu. Sang sampun salaya riki. Sang tabek ingsun teki. Urip. Wonten suatu kala mau sira wau nate nuwun sesai. Ratu, titiang sampun kadaga, riki sareng adin tiang Ratu. Apa niwus jangkep abdi? Uri padanira patut kapetan. Inggih ngapianira praparayu, wonten wirasa lawan sayung bersama. Sigele. Ya tulumiring witing alit. Ya atot ali wala rai itu. Anggé titiang Ratu, Hyang Betara. Nggih, Dék. Ranu. Titiang Ratu. Ayu nunaning pariyatna. Inggih titiang wantah sairing sampun siaga, Ratu. Hei. Inggih titiang Ratu. Ida biluk, Dék. Ya. Belum, belum, belum. Aduh, pamikiran sira. Badingah nyi, apa dingah nyi? Ya. Sing dingah nyi mara. Teleng, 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 teleng. Apa teleng, teleng? Napi nika? Teleng, boleh. Oh, delekin. Awas. Delekin. Apa delekin? Lekek kan? Ori pamikiran sira ki putih. Ayo, siapa katon dene? Giri Suta Saraswati. Ratu sesuunan titiang, palungguh Ratu, boya ja titiang ngajur. Boya titiang jumungang kawéntenan palungguh Ratu. Sakadi Sang Hyang Aji Saraswati maplemahan di tatkala medal Ratu sakadi mangkin. Ayo amuji-muji, ayo amuji-muji. Nénten Ratu, nénten, nénten muji Ratu. Mémén apa ngorin yaong ajong pang nyidang menék gancit ya nawang. Uli dibi pidan ya dadi. Ampura Ratu, ipun nak lem-leman. Ya. Apa tawang tuh neng makan. Oh, apa nang neng? Oh. Gelem ipun, gelem ipun bang jeroan tuak. Gelem. Gelem. Gelem apa ya? Ulian magaé ya, sengkan libur. Wah, yang pantas kelebihan magaé sehat. Tapi dia ngorena rawat jalan aja dokter. Aja, aja. Orang rawat jalan. Orang rawat jalan. Ngoyong, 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 itu ngoyong. Apa aja? Jadi temu. Apa aja dengan? Wah, apa sedihnya? Iya, bongol. Ulah kénten bongol ipun. Kena sih pang nyak iya, pang nyak kadong-kadong ngincap, baktin ya sudah mémé. Nggih, nggih, coba mangkin aku coba. Rai. Nggih, titiang. Oh, dingeh apa ya? Mau belanja, Rai. Ya? Mau belanja. Nih, pes. Dadah, dadah. Asal bopes ya malu. Nih, marah yang babang, yang babang, pes dan yang gelem. Oh, yun nani kau nang yan. Ini di Jawa. Sini. Rayung kata-kata rai kita. Inggih, titiang. Adan kawingking, adan kawingking. Inggih, titiang wantah sairing Ratu. Lho, siaga yang ibannya. Inggih, titiang wantah sairing Ratu, ri sukamijilanga Ratu. Ayam, ayam, tentu nampak tidak rabu yang ini. Iya. Ayo. Ayo. Urang pejang kayun Ratna. Inggih, pidaging nawegang titiang Ratu. Dados mulianang ketan tata dana. Tapi nah sakadi pucuk kuda, Ratu. Kénten tata danane Ratu sané mangkin. Napi Napi sané mawinan? Apa ya ning Ratu? Ratu, Inget mémé tekén segala malu. Inggih, sapunapi? Ngelah, pianak apa sih? Inggih, sesuunan titiang. Pratna mangalih, Ratu. Kema mai kanti yén raosang mategel kanti. Kebajangan. Bajangan dané kénten. Sing ada nak bani. Sapunapi mawinan pakénten? Nggih, nggih. Tekén mémé. Ulian I Ratu. Pianak, nak bisa ngeliak, sing dia bisa ngeliak. Sekadi buah-buahné Ratu ajak punyanné. Punyanné sing joh ulung uli. Buah sing joh ulung uli punyanné. Oh, malu. Kanti Sang Prabu ngwalik panglamar ini. Duh, nika sané mawinan bendu kayun I Ratu, sungsut kayun I Ratu. Kanti nyidang mémé ngusak nuwugang apa nepining gumi Dirah. Ulian I Ratu, kawisésan I Ratu, angob sayuwakti titiang Ratu, mangkin sapunapi? Yén dija kadén teka paswécan iki, nggih, sapunapi? Ya teka wicening bahula lantas. Teka makidiang awak nyak mriki. Ini demen. Nggih, ten nika né mawinan. Apa buin nyak papadan? Tuh. Icening laran kebrahmanan. Nggih. Ini masih kebrahmanan. Nggih, patut. Tetep. Tak soja menemu buku arat. Cara semara kelawan ratih. Nih, mawinan. Lian. Mawinan. Enak kaya di ratu sekali lagi. Kali waduh. Nggih. Maka ciri lian. Sané mangkin sapunapi? Kaya seméné. Nggih. Yang sampun siaga, Ratu. Yan mangkana sida-sida kepadang lawan. Inggih, tiang watas, Ratu. Inggih, Ratu. Eteh, eteh, pesucian. Inggih, sampun, Ratu. Saya, Pak. Rah, sampun sami. Siapa? Orang jari pasang-pasang sampun, Ratu. Mari. Aduh, yo. Segera. Inggih patut durusang, Ratu, titiang watas sairing. Oh, kan eteh-eteh pesucian. Sampun, sampun, Ratu. Minuman alih getih. Sampun samian siaga. Getih apa ya alih ko? Kénten, nah, nika kénten metaken dipun sareng orang tua. Getih apa yang minum? Getih guling. Ada getih guling, guling sing isi getih. Apa? Yang ada perang guling isi getih. Inggih. Kalau ini pengeruan brengsek, iya. Getih betutu. Apa beda getih betutu nyanget-nyanget. Yang Apa tadi kalau aku? Ah, jatuh cerewet saja dengan Mak Lampir ini, no. Tahu pada apa? Oh, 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 oh. Yang bayar sini. Saya ngerantu. Getih pecel lele tuh. Aduh. No. Aku nak dia kakek. Payasem ini, payasem, payasem, enten itu. Oh, gelis. Nggih, Ratu. Woi, woi. Apa dingeh, Mak? Apa dingeh? Apa dikangen? Aduh. lolé. Loh, mana nih kasihan, ah? Asal beliau benar, benar. Demen kudu klater masih. Sing beliau sing nak panjang umur. Alah, gak ada pirang nenek no. Beli. Isih titiang wantah sairing Ratu. Titiang wantah mungguh Ratu. Nemblehan mati, say. Kapan? Dan banyak yang keras-keras pegang aku. Habis itu? Nggih. Batis jangan di bawah tuh kelenteng. Tangguang. Tontonan gedé. Inggih, Ratu. Ngangong sayuwakti. Ayo mangedoh. Baik. Wéh! Bangun, Nyai, kayasné. Limpah jejaringan, rah sampun kamargiang titiang Ratu. Sampun mamargiang Ratu. Yang Ratu. Inggih, titiang Ratu. Ratu. Riwusan iring titiang Ratu ada dali riki ring pasraman. Sapunapi mangkin kayun Ratu? Indayang tabuhin titiang Ratu. Payu wakti, hei! Siap, siap. Nah, ya. Payu wakti. Napi seneng? Ya. Ayo, kamu cenik, cenik, atau cek bentek, Nyai. Gis senang matur, gis matur. Menget, menget, ipun tuwin saturan semakul. Ayo, Ratu. Napi sané élingan, Ratu? Menawa gangruwa punika kadadi pasah marikanang jagat. Beli kelawan menahan. Ruwa punika kadadi pasah. Oh, kelawan tunggu. Liang ngelah mantuk. Nggih. Sebat sapunapi? Kadén nak sajan ya mantu nglakar pinih tekén. Kadén mula sajan ya tresna tekén istri. Tresna kapining Ida Déwa Agung Istri sapunapi kadén nak kenten? Cung. Tresnan ya memirat. Napi mirat niki? Pusaka Nitya Kala niscaya lima, niscaya lima paling. Ida sané kepaling, Ratu. Pusakané. Wadian Pradian. Nggih, ayo, ayo, nggih, dia, Ratu. Yan niki monggo. Yén sapuniki, sapunapi kayun Ratu mangkin? Mireng kedulian tresna teka mai pamula. Kula sangkan étan-étan. Nak masang bubu niki kocap Ratu, nak. Empu Barata. Kok duwé ikan-ikan menang Ratu? Tut, ya nawang, mungkin dia dekat kebisan. Ya, sayuwakti ya Ratu, yakti. Empeman, telak ayo di Ratu. Bukan cenana. Pusaka paling. Pusaka duwé paling sapunapi? Adnan mémé. Oh, sampun. Tapi kaya di Ratu mangkin. Mati pokok-pokok. Terus kénten ampunan, kénten mangkin. Boleh tutu mula pati urip mémé. Ini calon lima, calon lima. Pusaka punika. Mirip mémé kapaica panugrahan Betara Hyang Betari. Nggih. Pan tekek mémé ngisiang pusakané dadua utuh. Sané mangkin paling pengabdian. Disebut. Tapi Senui mémé kesayangan antuk Ida Hyang Betari. Nggih. Ilang pusakané, ilang tangkil. Lunas yang patut Ratu titiang wantah sairing. Wah, yan makané. Nggih. Kau posisian makejang. Nggih. Pandai Kelelahan yen wajah makejang sisya. Kaya-kaya nang iban nené lo, siaga yang iban nené lo. Mai. Ayo, yakin berangkat pun itu. Bye, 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 ya. Halo. Nah, apa kéto suba lo keriang-keriang lo? Murangkil, murangkil. Kal masih suud nih. Ah, kal. Aratu nawak titiang. Man. Niki sisia dané ajak dadua niki bokné gambreng, Ratu. Kija nyi maburuh ngajang sang, sang. Udah orang buruh ngajang sang. Ini sumpang samping bokné pedawang raga kal wayah. Tangkil Ida Hyang Betari, sesana ni kekene mula tawang. Ni tiang tiang ni setel sisiané. Apa ni tu? Wayah mangkin to. Banyak semangat. Nggih. Niki sing ada matur sisiané. Matur, matur, nggih, Luh Adi siap, nggih, kénkén. Sariawan, sariawan. Ijang, ijang. Ijang, ijang. Ya? Coba. Ijang, ijang. Iya, gitu. Karena ini bisa cut yang ini. Kenapa nih? Ada. Aduh. Apa nih, Kak? Kéné né tuh terima bongol. Dasar magajih, masak tuh ini nak. Oh, malah pipis, jani tangan kuping, nah. Nanak sayungku liak kenik bersama kita. Yap, mari ke dalang, mari. Itu ngarani lene. Ini nih. Wong sisa. Orang kuyan. Mai Sumedana. Di Sawedana. Di Jelendam. Kandi kuwi. Sampun samian, Ratu. Mirip mai suba nama. Kénkén sekel keneh méméné. Pusaka Lipia Karané suba kapandem olih I Empu Bahula. Nah. Suba dingeh nyi. Tawang nyi. Nyi jani. Lan bareng mémé lakar tangkil ring Ida Hyang Betari. Ngarcana Ida nunas panugrahan. Pang prasida sidi mani matemahan liak utama. Aduh, duh, kéto nyeluh, kéto nyeluh. Lan keriang iban nyi jani tangkil lan nunas panugrahan. Nah, kalian koran, kénkén. Kénkén nyi, nya, koseng, sok. Orang jani orang. Sanggup kan tanah. Yan mangkana, komo-komo kita udah. Nyai nangkil penak Ida Hyang Betari, mémé ini lakar ngarcana ngastawa. Penak, penak, jani luh, penak, siapa yang ibanné? Lumayan. Jani ke bangun. Wataka rancanganku bersama. Udah budi ing setan apa di? Mereka itu. Molahké kita papareman sira ramé. Iya, walu matén ira. Ira namanya mémé sampun nguruk kita, anu marekenang kulit. Apa menawa? Anu kanang suwe sekarang. Lah, enak. Marah kanang, lama kanang mémé lawan, boy. Wah, patut apa tadi? Kesama wakena. Siranaking anu kawani, amoga ri kalaning sira Paduka Betari ngelaraken kanang yoga. Kewala, yan kapinistani. Siranaking anu ngastawa amuja parek lawan kanang sisya bersama. Wiparaya amuja sik warung meraha rinjeng Paduka Betari. Siji sida, siji mandi. Nuwun kawisésan pun sira sri wali. Mangkana, mangkana pangapit sira anak ingan. Wan sawang kala kadi ujan. Enak. Tual kala bayu sabda aja. Namo kano mémé pawai nugrah. Wonten ri nasa, ri wus anyiwi panugrahan sira Paduka Betari. Tanpa kinganingan, metu geni maring srandana awaknya sendiri. Pramanikanang suksena, saturan sira anak ingani ring Paduka Betari. Nah, mapan kita paweh nugrah nglawan sira. Mangke mémé bipraya mamut maring kanang sira. Sira, sira yang penemuan kanu. Alumu, alumu. Alumu, alumu di kanang kandang. Ratu. Ampun, boleh penugrahan. Belatuk Dayak sudah, sudah. Sudah kamera belakang. Wateking sisia akan sampun olih panugrahan. Mangké gelaraken ikanan pangarekan kawruhan. Riwus mangkana, kemit kapelitanang dira. Dini tanana wani satru manjing ing kéné marwat ikanang dira. Angkadiang. Itu tugasnya, Genjak. Kéng, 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 sanggup nih orang-orang jani orang. Nyi ngemit dirasang nih. Wah, yan mangkana sigra-sigra. Dabdabang, dabdabang. Iku sira walu nate. Wanarang sepakena punai ngapepaye. Ampun, ampun, ampun. Apa kita sebenarnya? Siaga yang, siaga yang. Rasa buta kala. Pangketo, pangketo. Mbak, Cina yang bakti wae lagi. Lautan-lautan ngalih ane banyane tongos. Wadi apa? Nah, apa kita sekolah? Ini mara dadanya sisian. Oh, sulat alat. Tengah iban nenek lo, pakai ini, mari adan sisa luwih. Oh. Jadi tiang lagi. Yang desa lain. Mau pegang cukup. Ayo, akhir-akhir dina yang bakten ipun. Lakar ngemit bumi dirake. Ka sampun rapi. Ada kelon, ada kau. Nyatur desa rapi. Nanak lanang wong wani. Manut mari tanah ira. Ngunang kita. Yata maka pelaksanaannya. Makanya. Loh, malu, malu. Loh, malu. Walung Nyai, ring sajeroning tengahing sétra, ditu Nyai lakar magegebadan. Inggih, Ratu. Pang sing ada bani manusa lakar ngusak nasib sétra. Inggih, titiang siaga, Ratu. Malih titiang wis. Lan pareng cukup jalan. Mari. Ayo kan tegak dulu. Ah, niki watangné sampun niki semeton watangné. Jé. Iya, kan tuh. Sekali banyak. Banyak? Banyak. Lawan, Pak. Oh, admin gini tuh. Calonarang Info. Iya, admin lewat. Oke. Pak Pecalang, oke. Oh, ganteng-ganteng Pak Pecalang, oke, loh. Jadi YouTube. Hah? YouTube. Nah. Beli, beli, nah, itu pada bajang-bajang di cat dua ribu. Waduh, waduh, sorot. Waduh, kok. Ciri khas kéné ya. Ciri khas kéné poléng. Kebelah, kebelah, kebelah. Cingak ini ke Pak De. Sepi kesat gitu ya. Ih, seremnya. Titiang Jero Mangku Dalang Dupion. Ring galah wengi makadi mangkin lugrayang sikian titiange sedereng parikrama panyalonarangan drué jaga pacang kamargiang utawi kalanturang malih ngiring ngaradu Ida danen titiang nunas ica abos-bos dumadak-dumadik napi pikenoh lan tetujon parikrama ring galahe makadi mangkin sida nemuang santika jagat dita lan karahayuan sadaging jagat iriki ring Sayan. Malarapan antuk sarining karangkus Namo Siwaya. Om Swastiastu, Om. Inggih, kapertama lugrayang titiang matur-atur majeng ring sang maraga pandita lan pinandita, angga pamangku sareng sinami sane banget suciang titiang. Walaka-walaka griya sane banget mustikayang titiang. Agung Gusti kasarengin antuk raka rai sane banget kusumayang titiang. Angga panabuh lan pragina sane banget baktinin mangku. Kenten taler Ratu Ida danen titiang ring sajebag jagat Sayan sane banget tresna sihin titiang. Pecinta Calonarang, pemburu Calonarang, kalian luar biasa. Elingang, mangku banget nunas mawanti-wanti, malih abos-bos ring alit-alit sane saking dura desa, sane nonton parikrama Calonarange ring rahina makadi mangkin, alon-alon rikalaning budal, sampunang wenten trek-trekan liar, duaning wenten orang tua kalian yang menunggu kalian di rumah dengan cinta, kasih, dan sayang. Inggih, Ratu Ida danen titiang makasareng sinami. Nenten panjang titiang matur napi ke mawinan sikian titiang wenten ring jeng Ratu Ida danen titiang makasareng sinami. Sangkaning wenten pamus pinunas saking druene maderbe prajuru mangda sida sikian titiange ring galahe makadi mangkin nagingin ring sajeroning watang-watangan inggih punika pangundangan. Kasarengin antuk raris pamaparan napi nika Calonarang. Lan napi punika pikenoh Calonarang. Ratu Ida danen titiang sareng sinami, napi ke punika Calonarang nenten wenten tios. Wantah malajin angga sariran i manusa, malarapan antuk dualisme, inggih punika sane kabaosang Calonarang nenten wenten tios. Calonarang kakepah basaipun dados kalih, calon katekeng arang. Calon artinipun matah, arang artinipun lebeng. Berarti Calonarang nenten wenten tios wantah mlajahin matah lebeng kauripan. Gumantine ring sajeroning angga sariran i manusa, wenten kekalih, wenten kedebot katekeng kenawan. Wenten sane kabaosang becik, wenten sane kabaosang nenten becik. Wenten Durga, wenten Siwa ring angga sariran i manusa. Kontrolernya sendiri adalah i manusa padidi sapunika. Mangkin raris napi tetujon saking Calonarang? Niki patut kauningin sareng sami. Mangda nenten pocol Ratu Ida danen titiang doh-doh rauh mriki madamuh-damuh. Tetujon jagat Sayan ring rahina makadi mangkin ngwentenang Calonarang nenten wenten tios wantah pinaka panyomian jagat, pinaka panyudamalan jagat. Dumadak-dumadik, sangkaning Ida Betara napak siti, napak pertiwi ring galahe makadi mangkin, sida degdeg rahayu santika jagat dita iriki ring Sayan sareng sinami. Niki tetujon Calonarang. Calonarang bukan adu kesaktian, nenten wenten. Calonarang bukan ajang kontestasi, ten wenten. Calonarang wantah panunas ican jagat, sangkaning energi negatif mangda sida dados positif. Niki tetujon Calonarang. Napi malih sampun to titiang raris. Calonarang druene ring rahina makadi mangkin mataksu pisan. Yadiastun Calonarang puniki mini utawi nganggen pragina akidik, sakemawon seken pamargin Calonarang druene. Napi mawinan kadi punika? Duaning Calonarang sida mataksu, yéning manut antuk tantra utawi lontar tantra panyalonarangan. Napi ké lontar tantra panyalonarangan? Substansi saking tantra panyalonarangan wénten empat subipun. Kapertama wénten mandala, kaping kalih wénten yantra, nomor tiga wénten mantra, nomor empat wénten mudra. Napi sané kabaosang mandala? Tempat sentris diadakannya Calonarang iriki ring jaban pura druéné. Berarti napi? Calonarang druéné rahina makadi mangkin betul-betul Calonarang sakral, betul-betul Calonarang panyomian nunas ijang jagat. Ngenénin punika raris ring galahé makadi mangkin naler tempat utawi kalangan panyalonarangan druéné sampun jangkep pisan. Titiang sampun mawanti-wanti matur ring alit-alité sané nyanggra rahina makadi mangkin. Kalangan Calonarang mangda nganutin uger-uger kalangan Calonarang. Béda, kalangan drama matiosan, kalangan arja prémon matiosan, kalangan Calonarang mangda nganutin durgaistik utawi serem. Napi punika unsur-unsur sané wénten ri kalaning kalangan panyalonarangan? Manut lontar Barong Suari kamaosang, ri kalaning Ida Betari Uma, kapastu olih Ida Betara Siwa. Ri kalaning Ida Betari Uma polih singsal utawi salah ring Ida Betara Siwa. Kapastu Ida Betari Uma awinang tedun ring mercapada, genah Idané malinggih wantah irika ring sétra Gandamanyu. Irika raris duaning tasakin pastu, Ida Betari Uma matemahan dados Durga. Ri kalaning Ida Betari Durga, malinggih raris Ida di betén punyan binginé, awinang tinggalné madaging jatu punyan baingin. Ri kalané punika raris masayuban Ida ring batan punyan gedang rénténgé, pinaka Ida makokosokan utawi magagasan. Wénten gedang rénténg pinaka simbol. Ngrebes susun, toyan susun Idané, matemahan biu gedang saba, sampun madaging biu gedang saba. Mabacin Ida utawi ngotor. Wénten matemahan don buah tibah, sampun madaging don tibah. Matemahan raris galih Idané, pinaka tebu ratu, sampun majatu antuk tebu ratu. Luar biasa, sampun nganutin durgaistik. Niki gumantiné raris panyalonarangan. Ri kalané irika ring ija Ida Betari Durga tedun. Nénten wénten tios sané kawastanin Sétra Gandamanyu. Napi nika Sétra Gandamanyu? Liu para jeroné ngraosang, spiritual ngraosang, Sétra Gandamanyu, serem bana ngraosang aji saput poléng. Napi artin Sétra Gandamanyu? Sétra Gandamanyu nénten wénten tios. Sétra artinipun sembilan. Awinang wénten sasih Saitra utawi sasih kasanga. Ganda artinipun miik. Pamahayu artinipun pangleburan. Sembilan unsur pangleburan sané wénten ring angga sarira iraga sebagai manusia ané patut kamargiang iraga sareng sinami. Sané kén pinaka pangleburan sembilan sané wénten ring angga sarira. Nénten wénten tios sembilan song sané wénten ring angga sariran i manusa. Panyingakan kalih, kuping kalih, irung utawi cunguh kalih, song cangkem siki, song silit siki, song prana malih siki, sembilan unsur nikilah yang patut iraga jaga, mangda sida miik iraga nyalanang kauripan. Niki filsafat hidup saking Sétra Gandamanyu. Bukan berarti bahasa serem, Sétra Gandamanyu napi malih nyerem-nyeremang timpal pang payu makan, bukan. Wénten song paningalan kalih, ané dados cingakin patut cingakin, sané nénten patut cingakin sampunang cingakin. Song kuping kalih, patut nampi raos sané becik-becik. Sampunang nampi raos sané nénten becik, mangda nénten iraga dadi manusa salah tampi. Song cunguh kalih, patut ngadek ané miik-miik, da ngadek ané bengu-bengu. Song cangkem siki. Wasita nimitanta manemu duka, ulian raos timpalé bisa gedeg. Wasita nimitanta manemu mitra, ulian raos iraga ngelah timpal ngelah nyama. Wasita nimitanta pati kapangguh, ulian raos angkihané bisa ilang. Hati-hatilah mulutmu harimaumu. Niki song silit raris malih siki, pang bisa negakin jit sesana manut linggih. Yén ngundangina, yén rauh, yén sing orina ngraos, da ngraos. Yén wénten dasar memang tempat untuk ngraos, iraga mesti ngraos. Niki song prana malih siki, nah, yén sing umahné da celepina. Yén sing ané ngelah umahé da baanga macelep. Ini patut tekek ban iraga ngisi buka sia ané ada song di ukudané, niki yang disebut dengan setra ganda manyu. Ngenanin punika raris unsur kedua saking tantra panyalonarangan wénten yantra. Napi nika yantra? Bakti. Duaning mawénten déwa, wénten manusa, wénten buta, wénten jeroan, jaba tengah, jaba sisi. Ring jeroan prayascita, ring jaba tengah durmanggala, ring jaba sisi wantah bayuan. Rikalaning Ida Betara napak siti makadi mangkin, aturang bakti pamrayascita, malarapan antuk pangastawa. Ong amratium ca raktamara sarwa roga wigna winasaya ya nama swaha, sarwa satru winasaya ya nama swaha. Artinya adalah segala hal-hal yang negatif, segala musuh-musuh yang negatif, sané wénten ring angga sarira, sané wénten ring damuh-damuh Idané riki ring sayan, mangda kasapuhan. Ring jaba tengah durmanggala. Tontonani pragina makta tatwa tutur. Pinaka napi? Karena tontonan adalah tuntunan. Karena tontonan adalah tuntunan, saking irika i pragina mapica pangajah. Karena seorang pragina adalah edukatif dan konsultatif. Ring jaba sisi raris napi? Watang-watangan jeroné malih jebos katuran naler mapaideran ring setrané. Madasar antuk napi? Bakti pangundangan inggih punika malarapan antuk bayuan gejog mirah lan setiosipun. Pang ten salah surup, sering terjadi calonarang ring driki drika. Liak mai liak, liak mai liak. Yén suba teka liaké apa kal baang. Awinan raris wénten masedana antuk bakti, antuk banten. Napi dasaripun? Ngundangang hal-hal sané negatif. Boya ja jaga pacang ngurugada ring jagaté. Katurang labang, yén sampun wus katur mangda sida mawali malih ring genah suang-suang. Nomor tiga wénten sané kabaosang mantra. Mantra doa-doa dumadak-dumadik sangkaning Ida Betara napak pertiwi napak siti. Sida jagaté riki ring sayan ngamangguhin karahayuan sadaging jagat. Niki pangabdin calonarang. Nomor empat terakhir raris wénten sané kabaosang mudra. Napi nika mudra? Mudra nénten wénten sios wantah igel-igelan utawi solah matingkah. Awinang kapertama sugra titiang pawayangan Ida Betara. Barong. Masolah pertama. Napi artin barong? Barong artinipun mabarungan. Mabarungan artinipun kerukunan. Awinang yén ulu barongé malok kauh, untatné pasti malok bareng ngauhang. Yén ngalerang, ikutné bareng ngajanang. Ten wénten barong ngauhang, uluné ikutné beneng angin, pegat barong. Nika artiné napi? Filsafat Ida Betara masesiming ring manusané. Punapi antuk iriki ring sayan mangda sida prajuru adat lan dinas matunggilan sareng masyarakat sabriuk sapanggul. Bahasaipun simpel, tetujoné napi? Mangda sida bersinergi positif. Two-way traffic relationship a good benefit. Dua jalur yang bersinergi dijadikan satu energi, yaitu energi positif. Niki tetujon saking barong. Kedua, wénten pragina masolah. Tontonan pinaka tuntunan. Wusan nika wénten pandung. Pandungé malih ajebos ngaut keris. Rikalané pandungé ngaut keris, ngabas punyan gedang. Napi artinipun? Apakah pandungé punika pegawai DKP? Nénten. Pandung pada saat nika adalah masolah malarapan antuk pangruatan. Sangkaning unsur-unsur durgaistik kalebur sami mangda sida dados uma. Yén sida antuk sangkaning uma mangda sida dados Sri Laksmi. Terakhir raris wau wénten rangda, sugra titiang pawayangan idané. Napi simbol rangda? Ibu semesta yang mulia, Ratu ida dané titiang. Napi malih raris tincapin titiang calonarang drué mangkin mamurda antuk Ureksa Dahana. Napi artin Ureksa Dahana? Ureksa artinipun entik-entikan utawi pohon-pohonan utawi punyan kayu. Dahana artinipun geseng utawi puun. Dalam konsep niki napi? Waringin geseng. Di punyan kayu baingin ngalih amah di tanahe. Gedé punyan i bangin, bang sing né malih ka tanahe. Niki kabaosang manunggaling kaula Gusti. Sipat unsur manunggaling kaula Gustiné puniki mangkin sesimbing ring jagaté wantah sampun geseng. Rasa percaya, catur wangsa, brahmana, ksatria, wesya, sudra, jeg sampun ngrasa raga paling tegeh. Saling sumenian ngajak nyama. Wénten raris ring pasawahan, sampun nénten mrasidayang maupon-uponan. Wénten raris mangkin i maling, mangkin bani maling sepeda motor, kabénjangan sampun pratima kapaling. Artinya napi? Rasa percaya ring sesuunan sampun tipis. Akéh naké mangkin ngaku raris pinaka motivator. Sakémaon ujung-ujungné pinaka gladiator. Ujung-ujungné pelakor. Uning pelakor? Perebut laklak orang. Niki akéhan mangkin. Wah, berkedok ngalih dulang, berkedok ngubadin dan lain sebagainya. Mangkin kawitin titiang. Calonarang druéné sampun ngawit. Watang-watangan druéné sampun makebat. Pangundangan, dalang, wayang calonarang Dugbyor jaga pacang kawitin titiang ring rahina makadi mangkin. Kémaon titiang madasar, titiang matur ngundang ring jeng Ratu Ida Dané titiang makasareng sinami. Mangda nénten wénten salah pinampi, karena setiap jengkal kesalahan wénten pasal yang mengatur. Titiang madasar matur, sang sané demen nglarang sabda kayi, ngimsa karma, ngamatiang anak sing lah pelih, niki sané rereh titiang ring rahina makadi mangkin, karena galah kapica ring sikian titiangé, boya ja titiang mriki nyuksukang padéwékan. Titiang mriki sangkaning titiang kaulemin. Sané mangkin kawitin titiang, watang-watangan druéné jaga pacang undangan titiang. Ring dija ja masiwa, dija ja maguru, ngendih prapaban siwané bisa ngléak. Dalang, wayang calonarang Dugbyor puniki nénten mundur setapak. Niskala dados, sekala dados. Titiang mriki ten matalang. Malih mangkin kawitin titiang pangundangan titiang. Léak sakajia-kajia. Sakauh-kauh. Sakelod-kelod. Sakangin-kangin. Wah, kuda wénten nak wikan nglarang pangiwa. aji udit ring sajebag jagat Sayan. Petongang sampang siki kekalih watang-watangan druéné sampun makebat durus pintonin. Pang sing pocol meli sesabukan, aturin titiang galah tigang rahina. Tan mrasidang tigang rahina, pitung rahina. Sing mati pan watang-watangné pitung rahina, dalang wayang Calonarang Dupioré puniki saumur idup dados pintonin. Pang ten terus memfitnah anak, léak sebagai kambing hitam. Benyah di keluarga, ulian bahasa léak. Mangkin tiang anggén caru di Sayan. Yén saja ada nak bisa ngléak, nglarang aji udit di bumi Sayané. Yén sing kéto stop ngraosang léak di Sayan, di Sayan sing ada nak berpikir negatif, di Sayan tidak ada yang berburuk hati, di Sayan sing ada nak bisa ngléak. Stop pang sing benyah manyama ulian bahasa léak. Sai mara pengantenan niki harus terus raosang titiang mangda positif kayun Ida Dané sareng sinami. Mara pengantenan ngelah pianak cenik. Yang nama punya bayi nénten uning sakit sirah, sakit basang, ingetanga ngeling. Ngeling pianaké tengah lemengé, paranoid, parno, rasa takut berlebihan iraga dadi nak tua. Curiga ngajak matua, mara kebitin gordéné, pesu matuané lakar ngenceh padahal ke WC. Yang namanya anak tua pasti sumprang-sampring, meliting taman. Curiga ngajak matuané. Pin mani nunasang baos. Jero-jero panak tiangé ngeling sabilang peteng, sira nyakitin. Ané nyakitin sing ada lén layah gigi. Mamusuh mantu ngajak matua. Mantu mara teka ngaba gobo dogén. Pules di gedongé ngenyit. Ané ngelang umahé pules di ampiké. Benyah urusan keluarga ulian bahasa léak. Contoh kedua, dengan contoh yang sama, ngeling panaké petengé, curiga ngelah ipah bajang wayah. Curiga ngajak ipahé, buka gordéné, tepukin ipahé lakar ngenceh. Curiga ngajak ipahé, nunasang raos, jero pianak tiangé ngeling sabilang peteng, sira niki nyakitin, banga kodokin jeroné. Si ipah. Curiga otaké, ipahé bisa ngléak, sing cocok ngajak ipah. Contoh ketiga terakhir, ngeling pianaké sabilang peteng. Curiga ngajak pisagané, buka gordéné, pisagané majalan das lemahé, padahal lakar madagang di peken Sayané. Curiga ngajak matuané, nunasang raos kebalian ngajak pisagané, nunasang baos, jero-jero pianak tiangé ngeling sabilang peteng, sira niki nyakitin, ané nyakitin sing ada lén selah paguan. Benyah mamatua, benyah maipah, benyah bertetangga, nyén ajak luung. Yén saja ada nak bisa ukik, nyakitin anak, bisa ngléak mriki-riki ring Sayan. Tiang anggén caru, yén nu idup dalang Dupioré niki ketelun, yén nu idup watang-watang niki ketelun, stop ngraosang léak di Sayan, di Sayan sing ada nak bisa nyalanang ukik. Ngiring berpikir positif, Ratu Ida Dané titiang sareng sinami. Nénten panjang titiang matur, menawi ta jaim léaké riki. Lampu galang, penonton ramé, malah bos-bos, aturin titiang galah ring sétrané. Yén sing mati ban watang-watangan tiangé, yén kondén ngidang manggunan watang-watangan tiangé. Hébat! Jantel muspa kapining pangliakan pangiwa iriki ring Sayan. Kéwala yén idup watang-watangan tiangé, kalah pangiwa Sayané. Rauh iriki titiang atur ngayah, sangra titiang ring sétrané. Menawi akéh kakirangan titiang, banget titiang nunas agung rena pangampura. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Mantap. Bondres. Yé, tadi nomor sandal lagi. Tepuk tangan buat penabuh luar biasa. Suksma penabuh. Wéh. Adi rasa luar biasa umah seni driki ring jagat Sayan. Amunika kakrepakan penabuh adi mara ajak bedik tepuk tangan adi. Wawanin malih pisan, mari kita apresiasi kreativitas pemuda druéné. Inggih, Om Swastiastu. Nawegang titiang niki titiang Pragina Bondres. Nembé ngaturang ayah niki ring Pura Dalem Sayan luar biasa. Kelas penonton dibagi tiga. Yang di depan kelas VVIP. Ané driki kelas ekonomi. Ané di sisi-sisi kelas bisnis. Bisnis bis bisikan nis niskala panak mangku panak balian rika betul. Nyengker. Wah, luar biasa. Apalagi rika di bawah pohon beringin nika luar biasa. Ledangang niki. Ampura niki, pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang, maka dari itu kita harus berkenalan. Wastan titiang Peceh Ajus. Nggih, ada artinya. Peceh pa pemuda, ce cerdas, ha humoris, pemuda cerdas humoris. Nggih, ledangan. Apalagi Riki tuh di jagat Sayan ceweknya cantik-cantik. Siapa tahu nanti ibu-ibu wénten madué oko bajang bisa nanti nganten ajak tiang, tenang saja. Kalau anak ibu nganten ajak tiang nanti dijamin cucunya lahir kangguang belang bungkem. Adi kuluk lekan. Peceh Ajus pa pemuda cerdas ha humoris, Ajus agak jarang manjus. Makanya aja selemang kulitnya bedik. Titiang Pragina asli Tampaksiring, ampura. Asli titiang pelekadané di Manik Tawang Tampaksiring. Kelih titiang di Badung, masuk di Buléléng, nggih ngekos Jembrana, Bu. Ngapang johang dogén bedik. Walaupun asli Gianyar, Kuala Nabi P, P P Buléléng. Peprate wénten iwang sajeroné matur, tujuan titiang wantah menghibur, melengkapi yang namanya pangilén calonarang duéné dumugi sami bagia, sami rahayu. Tiang doakan semua panjang umur, kan kénten tuh. Ledangan. Peh, demen hatinya. Kalau melihat penonton anak-anak tertib dan luar biasanya penonton luar biasa tertib, titiang salut. Sira ja nonton acara calonarang sampai selesai, tiang doakan semua panjang umur dan sehat selalu. Harus tungkara. Yén budal sekondén calonarangé suud, tiang doakan montorné ilang. Nggih. Yén pengkanti pragat mabalih nanti dua bawa montor. Montor timpalé, aba bin besi. Wau titiang nangkil ring jeroan luar biasa, driki Sayan ngajegang seni dan budaya dan adat Bali. Luar biasa. Sayan, sa sami, yan artinya sayang, bagaimana semua sayang akan seni dan budaya, itulah mencerminkan masyarakat Sayan yang luar biasa. Harus. Wau titiang tangkil ring ajeng dilihat dari napi. Bagaimana adat driki menjaga karena napi dilihat dari gebogannya. Kari nganggo buah-buahan, ajeg Bali luar biasa. Yén driki kari nganggo buah-buahan, sing tiang ampun sing kanggo, ampura. Yén driki kari nganggo buah-buahan, sing tiang gantina buah-buahan. Gebogan sing dadi aji buah-buahan. Napi yang adem sari cengku. Didur adem sari cengku biasanya jaja uli, jaja begina, ganti jaja uli, jaja begina. Napi yang ciki-ciki, citos, kerupuk. Ané paling sidur biasanya tapi daging anggo, Bu, jaja bolu. Yén sing titiang nyeni-nyeniang jaja bolu ni. Napi daging anggo? Oreo. Ampura yén cuma titiang nika nak mangkuné sesontengan, uning sesontengan. Napi ja aturang aja panjakné kéto uning ayang. Wénten nang aturang gebogan misi adem sari cengku, ngetisang tirta mangkuné. Ketis, ketis, ketis. Inggih pakulun rasusunan titiang panyabru ngaturang gebogan madaging adem sari cengku. Mangda ledang teka Betara minum tiga kali sehari, oh, baca aturan pakai. Taler gebogan duéné ci madaging Oreo, mangda ledang teka Betara diputar, dijilat, dicelupin, tiga celupin Pak Mangku, ditirta. Berat kasusé. Ugas niki purnama kapat jumah titiang odalan gedé, Bu. Ampura. Odalan gedé, wénten mapaed jumah tiangé. Ibu-ibu PKK tiangé, kéngkén kadén ija kadén manidi. Ngaturang gebogan misi pop mie. Jadi pop mie sih. Ada PKK ajak 10, ngeduk ngaturang popmi padum 10, 100 ada popmi. Mara nglinggihang gebogan lejeng, ngetisang tirta mangku tiang ketis, ketis, ketis. Mara ngetisang ping telu kerauhan mangku. Waduh, pah, mara makraik mangku tiang onyang negak. Onyang negak, betisan tiangé matur, "Ratu Betara sira tedun niki ledang mabaos." Aluh damuh. Damuh ngaturang popmi adi sing misi yéh anget. Nagih yéh anget Betaran itu kan hati-hati. Tapi niki lah, mari kita introspeksi diri. Apa yang namanya haturan? Sarwa prani tangkarah mamoca sarwa pabebyah. Artinya kita menghaturkan sarwa prani, artinya sarwa yang namanya tumbuh dari hasil bumi. Marilah kita tetap ajegang jagat Bali niki melalui apa yang kita warisi dari dulu dan itu kita jalani yang sampai sekarang. Suksema niki jagat Sayan luar biasa. Iwawu sampun mamargi minakadi pangilén, apalagi niki panglingsir titiang luar biasa. Nggih, penabuh luar biasa, suksema penabuh yang luar biasa. Tumenangan niki wénten gong nepak niki yang namanya tukang ugal. Nggih, luar. Tadi tukang ugalé ketorang cara gong tadi. Ledangan. Titiang Bondres MKP prasida ngibur ratun titiang makasami dumugi sami terhibur. Nggih, suksema niki ibu-ibu sampun kayun nonton titiang. Aget niki titiang ampun wénten nama balé berarti mencerminkan seni budaya ajeg di Sayan. Ampura niki titiang curhat, dibi titiang ngigel nika ten wénten nama balé. Ané mabalé ajak 10. Mangku lanang mangku sidang motor nu masyarakat ajak mangku lanang mangku istri. Misi ngunap, buin. Niki aget ampun wénten nonton niki suksema ibu-ibu apalagi niki nyelele nika di patungé Nenek Tapasya nika. Artis. Nggih, titiang panggilkan nyaman titiang niki untuk menghibur niki titiang wénten niki ri jagat Manasa Lembah Putih. Miring minakadi sapamadegan Ida nami wasta Bu Radah. Pang ten titiang, titiang nangkilin Ida mangkin kaukin titiang dumun nyaman titiangé. Minca Kribo. Penabuh luar biasa. Minca Kribo. Basang seduk. Adi basang seduk. Mana bersununas pica. Enggak basang banci. Seni dan budaya berkolaborasi dengan MKP Bali. Berat, berat, pesuai banci, galai banci. Miguel. Come on. Please dance together. Pelih, pelih, pelih. Ulang, ulang, ulang. Ulang, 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 ulang. Ini, ini, ini. Ini, ini, ini. Bebok, bebok, bebok. Bangsa rangkian ini. Iya, nih. Luar biasa, tepuk tangan dulu buat Prabu. Eh, salah bentok, bentok. Bung ngangsur rangkian. Tapi luar biasa. Bener. Penabuhnya hebat. Semangat, ngerti lo, Haji. Oh. Aduh. Penabuh seka STT. STT. Seka Truna Tua sih. Ini kéngkén nih, majenggot sih. Ahmad Dhani sih. Ah, apa? Ahmad Dhani. Ahmad Dhani. Bungut sih ya. Sing Ahmad Dhani, adin Ahmad Dhani. Nyén to. Amah Tetani. Pupuk juga gitu. Soalnya banyak. Bener. Sanglo malu. Tumben kecunduk. Matur. Nggih. Om Swastiastu. Ampunang masaut, ampunang masaut. Adi ampunang masaut. Sija ngigel nih. Di Sayan. Gumi Sayan, Ratu makejang, Atu Aji, Atu Biang, palingsir pamangku. Masalahnya di Kemudian si sut nyelek jit mai lima inci. Pelih cang to. Where is your attitude, man? Yesterday. Bungut yesterday daerah pariwisata nih. Apa jawabannya? Yesterday. Ada benar? Tomorrow. Oh. Tomorrow aja. Di patuh masih. Bener. Dasar agama ada telu. Ada telu. Tatwa susila upakara. Bener. Tatwa filsafat susila etika sopan santun upakara yadnya persembahan suci. Bener. Nomor dua, ci sing lah. Apa? Etika dan sopan santun. Ya, kan ada kecunduk Om Swastiastu. Kemudian sut mai nyelek jit lima inci mai laku. Pelih cang to. Pelih ci. Cang takon ya ci. Takon ci. Ini limanya nih. Lima inci. To limanya nih. Lima inci. Cang taén ini lima inci orang cang kéné. Kasih taén. Betawa cang genit di jit ci. Ya, kok saya ngerti. Iki mara yo. Masa mau nyelek jit mai pelih kéné. Pelih orang. Pelih. Sing meleng. Curi nyaman situ. Iki mara yo. Di Sayan ngigel. Bener? Gumi seni di. Oh. Apa sih orang sing awan sih? Kemudian ada orang nyusun nyelek jit mai lima nih. Ke limanya nih. Lima nih ya. Ya kan sing taén ini lima inci urine kéné. Ci mau lengah ci. Ci ngigel di sini. Di Sayan. Bumi Ubud. Dasar agama to ada telu. Oh. Tatwa susila upakara. Tatwa to filsafat, susila etika dan sopan santun. Upakara. Yadnya persembahan ci sing ngerti. Udah ci ngerti, ci udah semai lima inci mai. Cang matakon nih cepet. Matakon ci. Nih limanya nih. Adah pino ping telu ci matakon. Né lima inci, eh. To limanya nih. Gus sama duit kamu. Né limanya nih. Cang lah lima, eh. Cang taén nyilih lima inci orang cang kéné. Kasih taén. Adi peno cang nyelek jit kéné. Eh, sing dadi uyut. Ci, orang nyaman ci bener-bener ci ini Ubud nih kan nih. Bener di Sayan aku ngigel. Sayan Ubud. Di Pura Dalem. Dalem, daerah Sapi Wisata. Bungut si Sapi Wisata. Bungut daerah pariwisata. Tuh, Bung. Mekarang lima ci to. Sing, sing mekarang lima orang nyaman ci. Ci uling di Tampaksiring mai. Mai ngaturang ayah. Cang uling di Mengwi ya, cang mai ngaturang ayah. MKP. Dini raga di tengah-tengah, raga betul dini ngaturang ayah masalah lima. Sing mekarang ayah. Sing dadi. Sing dadi uyut. Benar uling. To limanya nih. Cang lah. To limanya nih. Yo lah. Minco kan sing taén nyilih lima inci urine kéné. Sing taén cang nyilih. Adi padem pino cang nyelek jit ci. Masalahnya apa? Né limanya nih. Lima inci. Apa hubungannya cang? Bendang cang mitang lima inci. Ci sing dadi. Ci sing dadi, ci sing ngerti, ci. Maksudnya? Yén ibu-ibu ngaturang sesari, ngaturang ke pura apa kéngkén anggo. Kéngkén. Jema uling dompetné sasadanga di duur nih. Bener. Mangda pengantin menjaga kesucian tawang ci. Bener. Yé, ini suud, suud, mai nih, mai nah sasadang di. Oh, tuni suud nyelek jit, kéné langsung mai sasadang. Adi ben ngelék ci. Ujian ci biyen ngelék ci. Dinas ci nake léak. Nyanak ci bang contoh kéngkén. Aduh, ci sing ngerti, ci, ci sing ngerti, ci. Ci sing ngerti, yén ibu-ibu ngambil sesari di dompet, bisa sasadanga di bunga nih. Benar. Satyam Siwam Sundara. Benar. Nilai keikhlasan, ketulusan, dan kesucian harus tetap kita jaga untuk mengaturkan sesuatu dengan yang tulus ikhlas. Oke, itu. Ngerti, ci? Bunga apa gitu? Né wamah bunga. Ci pedih adané to. Lah, masih matur. Oh, né malih pisan. Aja jumunin malih pisan. Om Swastiastu. Adak bes sing ada nama saut mesti. Né Gus luwung, Pak. Offside Gus negak ini. Aduh. Né batasnya. Sing kéngkén, yang penting alit-alit adané. Benar. Tapi luar biasa, seken di saya jegég-jegég kok. Iya, nak lo. Benar tuh. Wih, cantik-cantik. Oh, apa lagi géknya? Gék, gék, itu ada gék. Eh, seken. Ya ampun, mah kelod itu kadang nang éngéh. Jongkok itu kan sakit tuh. Né tiang abin né. Bo. Tunggu ci tiang abin. Tiang nak ikhlas. Boleh jegég. Oh. Dia udah di itu. Oh, di belakang. Di belakang lampu, tiang lampu né. Di belakang traffic light. Lampu traffic light. Oh, ini macam HP itu. Oh, ada baju pink tuh. Hah? Tuh baju pink ya tuh. Si lemo lengah. Ada apa tas putih baju pink tuh. Wéh, ka pura anggon baju putih tuh. Sing baju pink ya. Ngawak si baju pink. Baju putih. Pink. Putih. Putih. Ya baju pink ya, baju pink ya. Enggak, baju putih. Masa putih? Putih. Oh, berarti seken no. Iya. Cinta tuh membutakan mata. Bu, ci cinta membutakan mata, orang aja ci buta warna gitu. Halo, Gék. Gék, siapa namanya, Gék? Putu. Oh, tawang sih. Kenal? Kenal. Gék Putu. Putu ada. Putunya mana nih? Putu Rusing Nawang. Putu Rusing Nawang. Putu Rusing Nawang, sak dua. Gék, Gék, siapa namanya, Gék? Hah? Ime, Ime. Apa? Ime? Ime lo. Ah, cai melot. Ya, kéngkén carané dini penabuh nak jomblo, makanya kéngkén carané ngelayu cewek. Carané. Orinnya penabuh. Eh, wanita tuh cantik, Gék, nih. Gék, bisa mau munyi? Apa kolok? Hah? Ada apa ya? Ada apa? Ada apa? Eh, ya misi. Eh. Ngawak tak bisa ngeraos ya, eh. Bisa ngeraos. Nah, ini dah. Jangan masih patut saya ngomong. Gék, siapa namanya, Gék? Gék Makenyem. Hah? Oh, Gék. Ah. Gogék. Oh. Gogék, berarti dia tugas, oh. Hah? Apa maksudnya? Eh, meli bébék, meli gabus. Artinya? Ada tugék, ada tugas. Hai. Eh, cantik sekali loh, Géknya loh. Eh, perawatan ya, perawatan ya. Benar. Pasti pakai fresh care itu wajahnya. Eh, bungut sih fresh care. Itu perawatan wajah itu. Sing fresh care. Apa namanya? Skincare. Aduh, betul, Bang. Fresh care Gék nganggo sing besah ngangah tuh. Itu pakai Miss Glow, Miss Glow. Apa Miss Glow? Itu perawatan wajah itu. MS Glow. Aduh, Bang. Miss Glow. Oke. Boleh dirayu? Rayu, ya, rayu. Satu buah pantun buat Ogék. Pantun. Cakep. Kondét, kondét sama mungkin. Caplok, ci, lengah. Oke. Jalan mundur ketemu tukang kayu. Cakep. Aku nggak bisa tidur mikirin kamu. Hai. Ben, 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 ben. Minum jamu sambil baca cerita. Cakep. Cuman kamu yang kucinta. Hai. Ben, ben, ben. Minum jamu di pinggir kali. Cakep. Dekat kamu nyaman sekali. Hai. Sange, sange, sange. Eh, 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 ci ngawang-ngawang, ci ngomong. Eh, ci sing ngerti bahasa Korea né, kéné tuh sange, adané sange. Eh, ané kéné tuh. Sing sange. Apa tuh? Sarangeo. Sarang. Ada. Sarang, ada ci sarang tabuan, ada ci. Din besah nyemuan ké. Ané bener? Sarangeo, kamsahamnida. Opa-opa kimochi. Ada bisi kimochi. Di bahasa Korea kok nih. Oh, beli, beli jajo mochi. Pantun, pantun. Cang bisa. Maju. Pantun sih, Maro? Bener. Cang bisa. Maju. Halo, Gék. Nasi jenggo misi cetik. Artiné? Bangko. Adi bangko. Jangan sing ubah tuh. Eh, pantun tuh ada kata, ada arti. Ini kenyataan tuh baru arti. Maksudnya? Ini kenyataan dulu kemasannya. Iya. Makan nasi jenggo. Bener. Itu tuh makan nasi jenggo misi cetik. Iya. Bangko. Ci sing ngerti ya, artinya. Nasi jenggo misi cetik. Artinya? Wow, Ogék cantik. Ah. Ci bangko, ci. Kenyataan. Oke. Ikan lele di betén ada temu ya. Artinya? Beli sing bertele-tele nganten ya. Lalapan. Artinya? 7.000 sih. 7.000 sih. Eh, ini. Ya, ci. Ya, coba ci meli ngenjek. Oke. Nih, daun nih. Bener. Ada dagang lalapan beli lele. Bener. Mas, lele satu berapa? 7.000. Ci maman hitung, ci. Ikan lele dagang. dagang lalapan. Artiné? Beli sing bertele-tele, lan masakapan gitu. Ah. Sange. Apa sange, Ci? Sorry, sorry, sorry. Sange. Itu nak gitu. Oke. Satu buah lagu buat Oge. Oge udah punya pacar? Udah, sudah mu. Eh, aduh, Allah, gitu, Ci. Serah, Ci, tuh. Eh, Oge, kalau Oge mau Aji, ya. Aduh, Aji. Aduh, Ci. Ci Aji, Ci Aji, Ci Aji apa nih? Aji dua, mereka. Aji dua. Aji Ji, Sangulin. Oke, kalau mau Aji, ya. Ya, Kak, nanti awal bulan tak kasih uang 10 juta. Ke salon. Karena Oge ini perawatan biar tetap cantik. Benar. Awal bulan. Awal Mecukyur. Eh, mau cuma cukyur, cukyur. Sing nggak mecukyur, malah mecukyur biasa. Sing, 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 aja, sing kamu. Maksudnya? Masuk awal bulan tanggal 1 langsung 10 juta. Oke. Bayar hutang LPD. Nyicil ada aneh tuh lagu. Satu buah lagu buat Oge, Ketut Garing. La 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 la. Lala bopang telu nyang munyi ci lala lala. Masalah gendeng ni cen. Garing orang ci maro. Lanjut, lanjut. Mana bisa Ketut Garing nano biru nih. Ketut Garing berangkat tuh malu. Ketut Garing ya. Ketut Garing, nyeneng di Mengwi, laras cara Kuta, sembuh cara Badung. Bintang cara Tabanan, tayunan di Cedek Bukit. Ketut Garing, nyeneng di Mengwi, laras cara Kuta, sembuh cara Badung. Bintang cara Tabanan, tayunan di Cedek Bukit. Ketut Garing, Ketut la la, la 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 la. Cang bisa magending gitu. Ngaji magending. Rakat gending sok Ketut Garing tuh. Cedek Bukit, nganut Cedek Bukit. Boya tiang, boya tiang wang kedungu. Tiang juru pencati arep tiang ngeduki. Ketut Garing lilik motor pisan yo, lilik motor pisan yo, motor batu. Aduh, saya Ketut Garing tuh. Gitu. Tuh Made Cenik. Oh. Oh, berarti banyak Ketut Garing. Made Cen. Eh, kesal. Cicing. Awang, kan semprot aja cicing aja bensin. Gitu. Ces, ces, ces. Negak. Negak. Oros ceknya kebuka. Oros, oros. Jangan cara kulun ya. Ngawe cicing. Cisekan gitu. Masa cang sabuan urip. Cing nawang bangkung. Nawang. Ketuang. Eh, ngawa geng saya. Ada ni dini raga ngayah nah. Iraga memaraan dini di Lemah Tulis. Benar. Iring minakadi Ida Empu Beradah. Benar saja. Mapan jani tubuh awanci. Nggih. Bok keniangan tuk kewisesan I Walunata. Bojuang jani sih. Jani patut ni kengken. Kengken tuh. Siaga iraga. Oh. Mapan I Walunata pasti kengelebang bio, kengelebang ane madan nama maran merana. Benar. Jani lantang kilin. Oh gitu. Oh. Ke apa nak pedukuhan? Benar. Lemah Tulis pang selamat iraga jadi pang selamat. Jalan. Berjalan. Wih, apa jano? Pengalang. Sing maso dapetan subo dini rago neket di pedukuhan. Bener, jadi tangkilan kan nih. Mamitang lugra Ratu Singgih Empu Beradah. Iki mejujuk. Nah, jangan deh, ya, benar. Durus-durus minakadi medal Ratu, duaning titiang sareng nyaman titiang tiga puniki sampun bisa-bisa jadi pacang. Siaga jadi pacang sepemedal. Ora gitu dasar tuah sira Empu Baradah. Serius usila. Angamuhaken kehan. Surya Sewani. Ampun Ida Surya Suwana. Benar. Malenan wibawa. Wacana Wisataya. Nggih, titiang. Makana sida jagat. Mangyata sarwa waraning Ida. Lén mula yén agem-agemang sarwa pinandita. Benar. Semeng mara medal bo ngamen minakadi Surya Suwana. Terus, terus medal, Ratu. Nak wikan, nak mula kéto, mula saja. Ayo, titiang. Aja tunane. Pariatna. Duh, kapan titiang tuna pariatna ngiring sapamedal Palungguh Cokor, Ratu? Nggih, terus, terus. Terus. Dateng pusira, Empu Bharada, Nala Hanuman. Bisa sumpah ida takut bedal tuh. Nah. Sing ada. Terus, terus medal. Terus, terus, terus medal. Selamat pagi, Cikgu. Pada. Aduh, aduh. Ayo, pepancukan. Oh, cai pepancukan ngiring sapamedal. Sing dadi, oh, sing dadi, sing dadi. Apan sira maketos ning Brahmana Jati. Oke. Ida pinaka Brahmana Jati sing dadi ngéwéng. Sing dadi, bener. Bener. Ayo, ampura. Aduh, nek kata krama yén bener ngiring nak lingsir. Oke, dah. Masih. Mawinan titiang liang ngiring sapamedal Ratu. Nika mawinan. Aho, angop begitu. Saya waktu. Ika. Catur Weda. Kagelaran bapa pinaka Brahmana. Gelar Brahmana. Sing jaga lén tuah Catur Weda. Rig Weda, Sama Weda, Yayur katekan. Makejang. Asta dasa puranana suba rumasuk ri sariran bapa. Ida minakadi linggihin ané waraga Brahmana. Weda kamargiang minakadi ané sané sampun kawedar. Makejang suba langsung dengan tahu. Patutné bena nangkil ka griya, kan di griya. Nggih. Sing cara raos bena mara. Udah patut, kan? Selamat pagi, cukup. Ampun, api. Wah. Oh, lagi. Duka itu. Dados mau medek, yen manuk kan dados pedih gitu. Iya, bapa pinaka petirtan jagat, ulian bena pelih ngomong, tuh. Oh. Ayo, ulian sakti. Maka yen ba nangkil bena ka di griya, ka di griya apa ora? Tapi, tapi, atur. Om Swastiastu. Napi suksman Om Swastiastu? Panguning juga. Om tu aksara. Acara suci pinaka simbol Ida Sang Hyang Abdi Suksma. Simbol daripada bersyukur. Apa saja? Swasti. Swasti. Selamat. Semoga. Semoga. Ada tas bupati? Ada. Semoga dumun, semoga dumun bau selamat. Sastra mana mulai? Sesuai dengan kata bahasa Kawi yang berlaku. Swasti itu selamat, astu itu semoga. Semoga selamat di bawah lindungan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Sing bisa ngorang, kan? Cuma Om Swastiastu. Om Swastiastu. Oh, kan. Ini dulu, dulu. Oh, wikan Ida wai. Menciri sakti kan kalau gitu. Hah? Pada orang itu. Terus. Suksma Putu Juli. Bapak tuh Prabowo tuh kita stres. Eh, Bang Dan Belus, waduh. Menciri, menciri, menciri moksa. Ah. Yén ada ujan tumbén-tumbén harus hujan. Dados kénten sungkan ya, Nak? Sungkan ya, Nak? Iya. Apa mau kawinan ada ujan? Tapi mau Ujan ada iya, beli tidur dulu. Eh, jangan malu. Iya, itu kinaraning cinta. Iya, oh, iya. Tahu. Tuah tirta, tuah iya, kedoken, nunggilan bayu sabda katekaning purusa kelawaning pradana. Apa? Lawan Ibu Pertiwi gitu. Ibu Pertiwi. Ketemu dulu. Kawinan ya hujan di hujan nih. Cek, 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 cek. Beras. Beras, kata jelas. Iya, di buah alit, enggak mau di hujan. Berarti. Cerik. Eh? Ada, cerik, ada tuh cerik. Lo, ayo, weh. Oh. Makanya kita wastane hujan. Kita tuh. Oh, hujan. Dijah bener ke hujan. Hujan ada aja. Oh, hujan. Itu gimana nih? Hujan. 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 Bisa kéto, Pak Lingsir. Mula kéto. Yang takut yang aku kita naik melewat waktu menikah, pun. Ya tadi pun ngomong gini. Bener. Sing tadi ngomong bener sama Sule. Kenapa? Bah. Bener, bener, terlambat. Serangga? Ya. Oh, iya, iki apa kenapa? Kapan sira rabu ya bapa arep agendu rasa bau rasa lawan kita pada kamu. Ai teh titiang sairing melakukan iringan sepabelan palungguh cokor atur dudos. Ampun dibanci. Iring kita sekolah itu. Bengor, bengor. Ah, pas. Ratu. Inggih, titiang, titiang. Lo sing sung akena sarana. Nah, lan akena ya Allah, waklan kusira. Ibu barada, ayo kami. Idup wénten baos, pireng baos Ida. Inggih, titiang jadi pacang rena minakadi saturan Ratu. Antian karjika yateng kuas usira sang. Liang rasang Ida mangkin. Nah, itu. Oh, yata marmikani mangkana. Napi mawinan Palungguh Cokor Ratu énggal kayun liang minakadi kayun Palungguh Cokor Ratu? Ri pirang dina punang lawas sira pamaragan. Anuta tekak sira nanak upah. Bobidan kandén menautus minakadi nanak Ida Mpu Bahula. Inggih, Raja. Antian kaya mangke sida tinunggu. Nah, nah, nah. Cara jani pemida minakadi Maria, ini minakadi kayu. Iya, maka kepatihan kusira Walunat Déwa. Oh, tujuané. Apa tidak cuma pusakané Walunat Déwa? Ini kesaktian. Nircaya lingga kelawan nircaya. Pusaka apa bakat? Bakat. Itu anu demen dengan tiang gitu. Riwus angulit sadaging nikanang sastra adi. Sampun punika Ratu mukah minakadi sang daging sastra punika. Nircaya lingga, niscaya lingga, nara kaharuan. Napi daging nircaya lingga kelawan niscaya lingga? Sing jaga lir tu kawisésan ngematiang besik. Hidupan besik. Oh, ibu ngematiang siki. Yang itu hidup besik. Ya. Terus ke kota. Oh, tidak on off. Ya, temar minta dia kayu mati. Oke. Ibu napi? Iya, to harap, iya, to angaleponane kahanan anak Wisman Kusino di Pantawangi. Nah, nah, apa jani sing ada lénan? Iya. Pamina raga nyaga-nyaga minakadi kemudian awang sakit ditu nu ada apa dan kereng-kereng. Eko be, eko daya be nya. Enak ya ke kaya mangke. Ya, saya ni. Barang lawan sira namanya apa? Duh, apa tidak sudah saya tahu? Itu mari kanang, bilang. Lama kanu sida baswi kahanan kanang sida mari kanang ila. Jadi jadi bapak jadi nang sing ada ben ilmu bapak kesaktian bawa sing ada ben ada yang jahat-jahat gitu. Terus ini lampahku sira bilang. Terus, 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 terus. Ilmunya bapak. Jadi caranya matian, matian sih, ada hidup sih. Apa nang kayak kita jajah niki bisa besar. Urung asal walangan udah lemah, sira kumarada. Ada sajangan apa margi puniki? Antian wos parabda yata mari kanang ampik-ampik alas Tanjung Pura. Waduh, ini dia. Oh, kadi penepining alas irah. Sayu api. Kenapa kekerong? Apa? Kain, nek kain. Kain. Antian anu wong pawistri mari kanang tengah. Nggih. Wangi-wangi puniki wénten. Tak bajang, tak bajang. Sareng kalih Oh, dagang di Pak Santo di Banjar Mas tuh. Itu. Mekpo. Awak, awak, awak gitu. Sing, awak sih, no, dagang lele. 7.000 sih. Dagang lele itu. Kira-kira. Lagi dagang. Enak ya tuh pada praktiak sawat kena rumuhun. Ada alih pun api, mungkin dijang, mungkin dijang rasa nih kau. No, malu natas. Nggih, Bapak bakal saya Terus, terus, Ratu. Atas matur kabeh Bapak. Terus, terus, Ratu, lungguh, lungguh. Ini kali. Kurangnya. Apa tuh, Bang? Jangan demen dong. Oh, Bang, Bang, Bang. Coba, coba nih. Oh, tuh, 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 tuh. Jalan, jalan, skop dek, skop dek, ngelawan tepuk ini. Ini pertigaan ini tepuk. Kagiat. Titiang menyingak. Yén ada Kamboja dini. Kamboja? Kamboja. Kambing, bojog, jaran. Oh, ci jaran. Oh, jaran, jaran. Wih, jaran kan lumrah kok. Ah. Pantun, pantun. Eh, ada pantun gini, gini, gini. Oke. Buah semangka, buah kedondong. Artinya? Nggak nyangka ada bencong. Eh, ci ngawag. Ci ngawag. Sing ja, sing ja bencong. Ini apa nih? Sing ja bencong. Piu, piu. Ikan lele di dagang lalapan. Artinya? 7.000 sih. Tidak 7.000. 10.000, eh. Halo. Hai, cewek. Cowok, eh, hai, cowok. Cepok, eh, orang, hai, cowok, hai, cowok. Eh, cepok lembut, nah. Hai, cowok. Tadi cewek kan? Hai, cowok. Itu nah, ya. Hai, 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 hai. Hai, cewek. Hai, cowok. Kalau kamu jadi rembulan, iya, aku akan jadi bintang-bintang. Oh, gitu. Kalau kamu jadi bunga, iya, aku akan jadi kumbang. Iya, silakan. Kalau kamu jatuh ke jurang, iya, aku akan berkata, apa? Amor ing aji dia. Iya, astungkara. Wih, astungkara. Eh, hah? Adi astungkara. Apa bendana? Hah? Sautin, engkén dumugi nyujur sunya loka. Astungkara. Sing gitu nih. Ini agak bodohan jenengnya. Ada ceng. Anu itu mari juga. Anu nih. Anu, hai. Hai, ya. Hai. Eh, siapa sih? Tamu. Bisa kan? Amplop nasi ya. Amplop. Dolah, eh. Ci ngigel jani ngucap pasakéto sama ci dini. Itu tatawaran besok. Ih. Ih, eh, akika, akika. Ada apa saja? Lekas, lekas, kita pewo. Eh, eh, main, eh, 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 main. Satu frekuensi, ya, dua. Ya, sekarang ngigel. Dong, dang, dong, teng, nong, nang, neng, pun. Apa itu? Jangan kamu petantang petenteng, saya tahu kamu jegég lebihan pupur. Hah? Dong, dang, dong, teng, nong, nang, neng, tik. Artinya? Jangan kamu petantang petenteng, saya tahu kamu barang kamu mekat. Tontang tonteng nong nang neng burgir sueng. Artiné? Megamel. Dah, sing ubah. Megamel. Sing ngidang ubah. Hai. Nong nang neng nong nong nang neng nong. Artiné? Nong nang neng nong nong nang neng nong. Jauh. Wéh, gedé matang gedé dong. Wéh. Nong nang neng nong. Tadi nong nang neng nong. Nah, pantun, pantun. Oh, pantun. Ah, bisa. Hah? Hai, Wayan Kencana. Aja tahu Wayan Kencana. Kencani ada. Oh, Kencani. Benar, benar. Hai, Nyoman Sulendo. Angkat sama ci dini. Hah? Nah, nah. Jangan asal. Nah, ngoyong ada gue, ngoyong ada gue. Wih. Ci dini ada nanang cang sama ci dini. Cukup, Sulendo. Saklar, ci. Kudiakan tuh nih, kayak saya nggak mau tuh nih. Saya nggak mau. Apa, apa? Lo dilecet dia tuh nih. Eh, ada cewek. Ada cewek nih. Ya, gending. Halo. Masa kéné nang rayu cewek? Ini benar deh. Gending, gending, gending. Terserah kamu. Ih. Ratu sesonan yang dalam madak cik bang lu bencong. Ini kita deh, ini desok deh. Adi, adi cocokan jadi bencong, ah. Nah, ya gitu, bidang. Eh, ngaran sabar. Benar. Ngomongnya sabar. Cik, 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 cik. Rayu, rayu. Rayu, eh, rayu, rayu. Alé, alé benar, alé rayu. Alé, alé, alé. Mayang dong, mayang. Oh, oh, oh. Jangan tak. Bim, oh. Bab, nak, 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 mau nak orang beli tak apa-apa, cacat apa? Aduh, aduh. Di mana di hambur? Di balik. Pemuda paling di Yén mula jodoh, tusing lakar ijel, tresnané teka, tusing orang-orang, tuah wantah adi, né sayanging. Tusing lakar dija bénjongé teka, tusing ngorang-ngorang. Tawang ta adi né bénjong sujati, yén bénjongé mai beli langsung magedi. Tugas nu cerik. Bénjong. Jadi orang bénjong. Ngawag orang bénjong, cacing ke bénjong. Apa? Ané bénjong tuh. Eh, kau bilang kamu ya? Ya, sama mantanku ya? Siapa? Maaf, Beli Wila jadi karo? Ya. Hah, ini? Yang baju. Oh, Beli Wila jak Beli Karo. Karo itu kan anu bisi siap tuh. Apa karo? Hah? Sing kare. Itu. Kare. Ketemu di jalan. Dini Bali mangantosan, suba majanji ketemu di jalan. Umah dini Bali tusing bani kaliwat dalan reraman adine. Beli. Eh, nyi magending apa Muarga Sari? Beli. Yén kena-kena. Bebas diragaman, bagaimana Beli memang. Beli yang kena beliné. Kita masih dikena tiang. Dijajani adi malali. Yang kami nu kita kena beli. Lanjani Prajapati. Anu yang malali kamu. Lanjani ke setra. Beli di jatuh pati. Lanjani katoke. Ya, ya. Ci di pura ngayah nenek no. Lanjani katoke. Wah, ci ngomong. Pegat, pegat, jangan spasi, jangan spasi. Saya mah belanja ke toko. Ke toko, ke toko. Ke toko, ke toko. Emangnya? Hah? Ih. Cinta. Cinta, cinta tawara, desa. Oh iya, Ci. Ora, Ci, ora nugas, kemudian tugas, Ci. Nunas sugra titiang. Nah. Jero anak lanang sareng tetep lu. Gek, gek, ané aja kita tuh. Nih, nih. Kak. Wéh, wéh, Kak. Kak. Wo, wo. Apa wo, wo? Kak, orang. Si, si bocil. Ini lawak, Kak. Lawak. Ini. Kak. Apa? A, A. Berarti A, A. Sing A, A. Yén to A, A, né I, I, kamu kan E, E. Sing. Sing. Nah, manglah. Né jani, Bang. Kan bos itu wadah pelé. Don, yang ngabo gong, ngabo trompong. Adi betul. Hah? Ini caranya ngabo trompong, ya, gong. Nah, nih, Bu. Nunas sugra pidaging nawegang titiang. Nah. Nah, serem. Aduh, serem gitu, Bang. Ampun, nah, serem gitu, tuh. Durung yang boleh gitu niki. Deret boleh kan nyoba tuh. Wah. Tapi kok jutek banget ya? Sapa sira kang ngrauh ente? Sampura iki. Matu, lagi matu. Wih, ya. Sing kéto carane matur blok. Ih, memadan nemu sing nawang takut paramo. Apa yang pernah? Yén nangkil ka griya apa benane aturan? Wéh, sing apa-apa sedang. Ya, boleh kan ya. Pangastuti, pangastungkara. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Wéh. Tuh. Ora sampun ya. Wéh, kok nyajar sekali itu? Udah, kena yang anu. Kenapa kamu ini celek, dicelek ini? Kok galak sekali dirimu? Kejengat, kejengit, bungut tuh sama. Hei, bungut. Halus, pakai tadi orang bungut kamu. Apa? Yang tapi halus bungut gitu. Penyemplot. Hah? Eh, awak sih biar halus kan bungut. Saya mantap. Kan iki lho. Nah, sing nih, sing halus nih. Bentuknya tepuk tangan. Tata nengil, nengil. Sapa nak bertobat ini? Ayo, pribadi tobat sama gulang mau keket. Kan yang nggak di mobil bang kali ya. Weh, weh, adi jujur. Boleh, Bu, ampuran, Bu. Aku boleh. Ya kalau mau ngomong, Bapak nak bertobat nih, uling ijo tawang, uling Bujung Kelod nih. Sain. Lunas sebenarnya. Aja. Kan pesan Bapak kape ning kena jatuh pada. Wawo lagi pendekatan tuh. Durung iki. Durung. Nggih. Yen anak lu aja lu ada di tengah ing segara. Hah? Adi jak telu, jak lima, jak lima. Jak dua nih. Jak telu. Wah, mata tuh ada keranjang. Eh, eh. Halus. Weh. Weh. Itu maksud benong isian-isian buka bako. Kan bapak tuh. Isian buka dua. Terus lewat. Napi? Yang aturan ayah, Ratu. Boleh, nah. Oh. Uli cara yang isian tungkat, dia pemunci. Jadi kan napi, napi. Biasa yang isian tungkat. Dia nasi biasa, isian tungkat. Kok napi? Napi bedanya? Biasa dikunci. Oh, kayak gini. Iya, tadi bentuk tangan seperti ini. Oh, kayak gini. Iya, iya, iya. Jadi gini, gini. Oh, galak nih, galak. Bila perlu karaoke langsung. Sah, sah. Yang niki, yang niki, yang niki, niki. Ya, makin apa? Ini lemot serabang. Oh. Oke, coba dia semakin. Ini turunan, ini penekan. Ini batul, tuh. Tuh, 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 batul. Ah! Apa? Aduh, kasar, dipakai, woi, kali kok. Ya, beda nih, apa nak keras-keras. Udah. Sang pawestri atur kita matur. Inggih, titiang. Apa ya teman mitanian kita anu ri kelengan sida. Ri sadakala. Ilo, ilo, jak dua. Bujang ilo ada di tengah sentral tadi kala karo jani. Sinampura, titiang jadi tangkil. Tangkil tapi ning bangko. Betulah. Atas kejadian. Oh, yen mau dadi sulinge viral. Ayo, ses, ses, ses. Ya, biar dia merindih, ya pasti kau. Wénten ada ke. Oh, cara kene, ada kena alih, itu, itu, dia, dia. Sing pocol, bapak selesai berhitungan, berhitungan. Oke. Lah, di sini hitungan. Man, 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 bener, do tangkil kabeh ning bapak. Inggih. Apa ya, anu, anu, suwija karya? Tiang jagi nunas panglukatan. Hah? Tiang jagi nunas panglukatan. Oh, jagi nunas. Jagi nunas. Panglukatan. Oh. Bomal, tua. Kadang bapak, titiang jagi nunas pelukan, gitu. Pelukan. Pelukan. Pelukan, gitu. Adi kedek nih. Inggih, tiang jagi nunas panglukatan. Aduh, apa maksud aja keberadaan segan, gede nih, Bu. Ini kan nunas, nak lagi nunas panglukatan bapak. Nggih. Kan ada malik, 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 malik. Nih, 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 nih. Begini, begini, begini. Ada nakal melukat. Oh, kene nah. Oh, sekonan bener melukat, sing itu. Nggih. Tapi bapak nawang ya dan bener, oi. Oh. Nunas sugra, titiang I Rarung. Oh, oh, ini, ini madan I Rarung. Nggih, sampun nampi. Oh, ini ada nih. Ya. Ah, ada ini. Begitu, ya. Eh, eh, sekolah ada, adanya ada nih, lengkap. Yang mana? Desa Rai, yang. Oh, Desa Rai. Balang Sangit. Oh, Balang Sangit. Hah? Ah, betul, oh. Ini ada nih. Ya, Balang Sangit. Oh, Balang Sangit, nggih. Nggih, Rarung. Nggih. Yén sing pelih, ban bapa narka sing kéto. Nggih. Kadén di pada apa ada panyeroan sayang di Diraha. Ada satuné. Nggih. Ikan nak belum jadi Apa adané, Diah Walu Nateng Dirah kan tuh bos. Nika sampun sesuunan titiang ring Dirah. Sesuunan bener. Inggih. Oh. Ikis kan, ikis ya. Ada tematan, tuh kenal. Ini orang mata. Ai kan, alus ini mata. Apa alus nang? Mata. Ada bener sisia ni paling sayang. Inggih. Ani paling sidi. Inggih. Ani paling wakat. Bisa ngeliat. Inggih, gitu, Neng. Oh. Pelih titiang, Ratu. Titiang sinampura pelih. Oh, adi pelih. Dadi titiang sing dadi. Nah, yang pelih yang nika pun tiang nunas panglukatan. Hah? Itu? Dados yang nunas panglukatan. Oh, bener. Nunas panglukatan. Tambah bersih tiang. Tambah bersih gitu. Tobat, tobat, tobat. Tobat. Soal aku pinaka wiku. Saya oke. Ah, mamanggahan di kanang dua désa. Nggih. Niki sampun wénten niki. Aloka bala saraya do pinaka kapadan kegelaran Sang Maraga Wiku Jati. Kegelaran Wiku Jati wantah prasida ngloka bala saraya. Pinaka apa tirtan jagat. Tirtan jagat. Malih wénten anu, wah, kula patut ngetis ngiwi pasal. Ayo, wakti. Sakéwala. Apa itu? Kéngin lah. Ya, Randung. Nggih, titiang. Bapa nak sing tepar. Sapi. Sakéwala kéngin. Tongos bapa melukat sing cocok, sing anuting sastra dan Tiang nak sampun mata pejati, sampun. Oh, yang apa pejati? Lengkap, lengkap. Kok kalau sampun lengkap? Yén tolih bapa boban nyai sing kéto. Kadi rasa Ida Begawan Mercukuna. Ida Sang Hyang Tatura Sarama. Pinaka anaking sira, Hyang Adi Suksema. Sing nyidang bakal melukat karekedan nyai. Napi cacaren? Apan yukti akueh ing dosa yata ing anika. Oh. Tan sida bapa ngicén panglukatan. Ampura dumun. Sapuniki mangkin nggih. Icén atu titiang nunas panglukatan apitan. Icén rahasia niki, rahasia niki. Gedé niki, semua gedé. Tapi apa sing yo nyuparan sing gedé? Lho, perlu malu tersinggung ta? Tersinggung, tersinggung. Bapa sing yo nyupar, kéwala yén jani kondén bapa ngidang. Kan bales ya. Bales, bales, bales. Yén ada mangkin, karuan cang tangkil mriki, Kanjeng Ratu punapi? Nah, do yén jani ondén bapa ngidang. Do bener salah tampi. Oh, do pelih. Yén jani bapa ondén ngidang lukat bener. Ada macam. Keliwat. Kengkang petan Cimara. Hés, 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 hés. Eh, kok awas ngomong iki? Awas ngomong, awas. Dong kakene bitas wiku ini. Apa, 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 apa? Hah? Nyén kadi ngican. Yén sing ngandel ira mai sing doh kapan ngidang enggak. Ini kamar. Tuh, pedih iki tuh. Suwun ini. Ini apa orang ini, Made? Eh, napa kena, apa kena jane? Yang sing ngidang. Eh, jangan leng, boleh. Iya, Rarung, iya. Eh, Nyai Rarung, Nyai. Andian sira Mpu Bratah ngus mawruh niat nyanan. Kita nglaraken kanang dharma nuwuji. Yo, ada sira nglaraken kanang nuwuji, yang arep amin kula. Nah, sing ada lén ira wantah nglarang ané madan Dharma Weci, kuda ngidang mai kén nunas ané madan Ida ané marga Brahmana. Sing, sing. Nah, Bradah, Ci. Wéh. Waké mula sing pantes. Né jani waké ngelah sesuunan. Ratu, sesuunan titiang medal, Ratu. Oh, obat bengkokné. Boleh. Né, ibu nelik matané mara. Boleh, itu badan. Né, ada pén jadi nah. Aduh, aduh, aduh. Oh, ini yang bani né. Nunas sugra titiang Ratu, titiang ten polih panglukatan Ratu, nika dibuat niat, totoné mapeteng, ibu ngawang, ngawang. Itu gedé gitu. Wah, nih, kalau kayak girah, wah, ngeri, ngeri. Nah, ini, nah, ini ketemu. Waduh, ini dia. Kan penting untuk Tan. Banget. Awak orang awak. Oh, gitu. Nah, abot orang tiang kan abot pejati kalau sing tutup. Ngéngkén, udah ngomong pejati kalau sing. Wah. Yang digodlotkan saya, nah. Déwa Empu Barada. Dateng né, né, Empu Barada. Kang kadiang karang, rikala nini itu dateng tlaman-tlaman, inggih malu wénten di kandang sini. Ingandika kakangmu Walu Ratri. Antian kasema kena yatran. Dateng ri kalaning lasri. Mari telenganing segara kakang. Ampura, ampura. Apan yata sarat. Yata maka adnyanan pusir Empu Barada. Yata arep maweruha di kekanan, kanan lain. Duh, pesan mula tiang. Nawang kéngkén mula isi peteng dini madan tiang. Nanging, nanging, yata kakangmu, yata anu juga mari kanang setera anu mayu ri kalaning lasri. Yan rinasa di sira Empu Barada, antian sisal wang pawestri ana di telengahing setera ri kalaning wengi. Sayuwakti. Sing kéto, Wan. Wénten, ampun tu. Singsal minakadi wénten anak istri, wénten riki di tengah peteng. Ya, pelih asal pajalan ibu mameteng, ibu baragayan nak luh, ya nak wani kan wajar. Wajar. Nah, masuk logika. Ya, nak luh pesu peteng bisa dipanggil cewek yang tidak benar. Tidak benar. Itu. Yo, mau beli, no. Awak. Pelih, pajalan tiang peteng. Wireh tiang paragan luh itu. Sing ya pelih agak keliru. Nawa. Kéné, kéné, nah, paragan. Mirip ke berada suba tatas nawa. Ada né madan purusa wani candra. Nyawa kita mau rasa. Sira kakanda paragayan pradana wenang nah milu lampah ning Sang Hyang Candra. Nah, mula patut mbok paragan pradana bulan pegalan Sang Hyang Candra. Bulan, bulan, mbok nak bulan mula peteng bestu. Madingah, Ci, madingah, Ci. Aduh, Ci, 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 Ci. Ci, ajak dulu. Oh, gitu. Yang kamu mau kipaan maro. Mau balik yang metakon. Déwa nglarang kebrahmanan, kepantitan, suryané anggon déwa gelar. Dija ada unduk perah, suryané nang tengah lemang yang tengah surya. Hello. Eh, please deh, punapi niki, Bu? Terus ya, tadi kan Pantian pradnyan sira walunata. Warja suwarja ri kahanan ri kahanan kuno sadaginging sata. Mangkin punapi jak benar tuh. Kakangga antian kasama kena. Menawa kita natan mangwaduka, tuhu yukti yata sira pradnyan. Kang sinanggeh Siwa, kang sinanggeh Surya. Nah, nanging kita, yan kita angamakaken ikanang sunaring ikanang ulah, kita mawaduka. Ring endi angamet kahanan ikanang teja sira Sang Hyang Ulah. Kadén Sang Hyang Surya ané ngemang teja ya i bulan, makawinang bulan ngidang musita. Saya anti. Itu ada wantah ai bulan, bulan sing ngidang melik. Wantah Surya pinaka sumber energi. Ija ngalih bulan yang edih sing ada matahari. Saja bulan. Oh, jadi. Yén Surya nu lakar ngemang sinar, ngemang penerangan tekén bumi. Sing pelih yén ngemang penerangan, ngemang sinar. Dija ada perah. Ngajin murid lakar memaling. Nah. Tingkah sunar apa, Surya apa, ngajin panaké memaling. Woi, dingeh, Ci. Woi. Woi, sabar. Lego malinggih. Woi, sabar, tapi malinggih. Ngajin maling, punapi, punapi. Apan sira Empu Bahula angamet kahanan. Oh, nika, nika, anu. Ten mirib ningehang lagu bulan. Agi ane tu. Ija bulan dengan nahon. Uang terapi, bengkok. Walunata. Wasunar ikanang ulah. Nggih, Bakti. Di dina angawit tis kahanan ikanang jagat. Patut. Nanging béda kaya mangké mari kanang iras. Oh, boleh aja di bumi. Boleh aja. Ya, sedikit jangan kanang ulah. Nggih. Wéh. Angawé huru-hara rugendra panes yatu ikanang ulah. Ikanang jagat. Kayu, mau biasané nak bulané ngemang pangetis, sunartis, adi bisa manes saja nih. Iya, di jagat irau, ai panas. Dini di jagat irau tawa. Abang kita anglaraken di kanang ajuké. Makana juga. Sira Empu Bahula yatu ingulun anutup lamakana sida angamet kahanan kanang pustakan. Apan yata arep angawé kasukertan di kanang jagat. Soalnya, apa mawinan itu putus? Dan maning maling maguna. Wenang yata angamet sadaging pustaka lamakana sida kaulati kahanan kanang jagat. Soalnya, yén maling nganggo kadidian, to pelih. Pelih. Yén maling nganggo kebaikan banyak orang, to duung. Oh. Né, bo adané maling maguna. Sing maling awang-awang. Anak sing maguna to. Wijaya Duraka. Wah, peradap yan makana, apan kita ngambek ikanang panitu, ngambek ikanang Surya. Yén sajan dewa mula ngambekan Surya, lakar ngemang sunar, ngemang penerangan tekén panjaké, jani mbok bang penerangan. Wiréh kapeteng nika, mbok jani lakar saja sesuryané ané madan ledang suéca. Bang mbok pangetis ulian sinar suryané, mbok bang pangluklaten kénkén. Nah, sing pipih, ya. Ah, yén suba kebelek, lah daya lidah-lidah. Iki sampun kepepet, kepepet, mesti sing ulah. Yén bapa sang pragayan Brahmana Pandita, yén sing mula tasak nén adnyanan bapa, bapa sing nyemak gaé karma linggih. Saya wati. Yén sing siap mental, jasmani dan rohani, sing mungkin sing mungkin. Oh, pun abdi nyemak gaé gitu. Patut. Mangkin nunas. Makanya apa? Yo, naké nunas panglukatan. Nggih. Panglukatan bapa yo. Nggih. Risep nusan bapa. Nih, aduh, nah. Kemudian tingkat lima pangliakan yo. Menyek itu. Oh, ngidang bapa bisa tingkat 11 pangliakan yo. Oh, langsung menyek niku. Tingkat menyek. Makawin nyen yo apa adan melajin, apa adan pangliakan, apa buin nggih. Bener, no. Jelas, pengalih tekadahan yo jero mangku. Balian, mangku dalang. Oke, oke. Apa adan menu ané paling siap saji sebagai pencuci mulut, mulut sulingih cara bapa. Oh, bener, ada, ada, ada. Wah, daya gitu-gitu, ibu pesetul bapa. Tahu itu, tahu itu. Oh, taktik perang nih, taktik. Ada ané kéné untuk itu. Ingat itu walu naté kira. Antian kasama kena tan sida yata sirum puparadah aniwakaken ikanang panglukatan ri kita. Apa margitan yang makada? Napi sing menika? Apan yukti agung dosa kurang pati atungan. Oh, panglaraken aji ugi. Pangliakan, anluh, anisti, anarang jatuh, amati-mati wong tanpa dosa. Oh, yang gedé dosa. Yén kadi rasa yang bapa sing itu. Nggih. Tedun Ida Sang Hyang Catur Begawan Catur Lokapala. Tedun kemayu kadoh bakal nglukat ukudan benong ring singgan. Tedun Ida Begawan Mercukuda uli di niskala. Bakal nglukat kalegadan benong ring singgan masuk. Oh, sami. Sakewala yén sida tedun Ida Sang Hyang Catur Asrama, maka panugrahan Ida Sang Hyang Adi Suksma, mirip idang lipat ikutan benong. Terus gedé dosané kira-kira. Sing idang lukat dosané gedé. Jernih kertas. Kalau Wulan bisa ngomong, oh ya, ya jujur tak akan bohong. Yén pun gedé, gedé dosané titiang patut niki. Wantian keberahmatian Sida Walu. Nah. Pang tawang. Meraja. Tutu pandita yang ini. Eh, bradah, cai. Ngorang dan nambah kanggo pandita, batak lakar niwaken tirta sing idang. Pandita macam apa lo? Ini nak bradah nah. Walu nata suba tatas. Teka bradah ngenyaken bumi diraka. Suba kena batu walu nata. Mula dot Ida Dewa lakar mapaken I Walu Nata. Ayun kayunin riyin Ratu, pocol Ratu. Ini nah. Yén kula saja dot Dewa lakar mapan kawisésan I Walu Nata boleh. Ada punyan pingin. Lani angon pasang. Pangsen mesti siapa? Né angon pantang jan, yén mula sajan, sajan sakti Déwa. Mong lakar ngeseng punyan pingin né, I Déwa lakar urip, éngkén idang Déwa pasti. Tapi niki Ratu. Adu, adu ilmu, adu ilmu makin. Antian luir, agni katibening minak. Wah, cara api ada siap ya. Nggih, kayun tawang aja nih. Antian mudag duka yata perodan pesira Sang Brahman. Ayo, aduh. Walu nata. Yan duka dun mangkana. Yata pinaka bantang ngerwani kanang wandira maka. Nah, yata pada tontonakena kawisésan. Antian sira maraga nata nurut sapa? Yan durung gempat bau kiba tengen. Antian masaga tumpung marikanan sikiran. Wah, erang kayu ratu mangkin. Rada tiang tuli makana. Erang tu. Tontonakena. Sira walu nata bemparaya mata kita nang. Wajib. Jamale. Yes. Sampun sayu ati. Wisésa dwi yata sira. Tonton, tonton mangkin. Aduh. Anani kanang wandira mampun. Kawisésan sesuunan titiang. Sayu ati. Ratu. Petunian ada kedis kuak. Punika? Kedis ceruk-ceruk. Punika? Toh, kadi rasung ipar nika. Makejang pun. Sayu ati. Toh, apa-apa. Sing ada kadi rasa betul kuliah atau tidak memang nika. Aduh, aduh, penglatas. Pun, aduh, aduh, aduh. Rada. Yan yukti tidak ada urip pakana. Yan kan tidak ada mulih. Udah pikir dulu. Yan sayu ati, Ratu. Yan. Wisésa. Bapa Sang Paraga Yan Brahmana. Sayu ati. Ri kalané ngamuja Ida Sang Hyang Widhi. Ri kalané maka nyurya séwana. Wabusana jangkep. Wasangka. Panglarakan kanang bawa. Angawa kahanan kanang kenitri. Sayu ati. Sami. Bapa nak suka nawang ketatuan geni ané anggén leseng kén walu ratu. Nggih pun nampi, nah. Apa dijaga ada tetelu api Sang Hyang. Api betul aja kan. Ada né madan Tri Agni. Ayo. Omset. Sané kapertama. Ada né madan Cita Geni. Cita Geni. Kedua, ada madan Ahwania Geni. Ahwania Geni. Kedua, ada madan Wraspati Geni. Wraspati Geni sané niki. Ini Wraspati Geni. Ini nomor tiga. Mulya geni pangesengan apa adané sawa. Oh, gitu. Nggih pun napi ya, Dok? Ngedéng mangkin kawisésan Ratu. Héranang kayun Palungguh Cokor Ratu. Wandira nglaraken kanang bayu samida. Wahanan kanang dasa aksara yatur pamatuman kanang panca aksara. Panca aksara pamatuman kanang tri aksara. Tri aksara ring nekep pamatuman kanang eka aksara. Ada kedes. Menang tuh, menang. Hidup, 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 hidup. Ada yang malu cepet tau, kan? Hidup, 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 masih. Hidup. Apa napi, Mas? Hidup, hidup. Tapi ini hidup paling. Antiang sapuh ini kandang punapa mari kandang sorga. Wah, bangké yang ada di betén punyang ini. Barang, hidup masih. Oh, tadi zombie ya. Hah? Zombie. Aduh, bangké. Bentar, bentar, Mas. Meleput, dia meleput. Ada, ada, ada. Ada pesu. Pesu nas ke dogén. Napi ini kau? Matemahan kumamang kumiming. Kumamang ini kau wastan. Kumamang. Kéngkén, kéngkén. Oh, ada apa limang dogén pesu. Yang tangan ada, yang tangan leput, mana ini kenapa? Matemahan kanan tangan, tangan. Tangan, tangan. Ini kau, wah. Kayu ini dia naratu. Boleh, boleh. Ondian kayu mangke, pano mayane sira uga berada. Wangsang marwani kanang wani. Rodan ngatur mangkal gesang tidak ada wani. Ondian nglaraken kanang Triagni. Para yang ngeseng kanan kanang wani. Ih, ngemanu ngeseng. Kasariya. Kan? Oh. Hidup ngidang, mati. Matian ngidang. Hidup. Kalau remote, tapi pakai nyawa ya, Bang. Iya, ada. Mati, mati lah ya. Mati. Coba ulang, Ben, coba ulang, Ben. nganter dagang nasi jinggo misi cetik. Apa? Samian, cara tu kéngkén atu nénén. Eh, mantra beli apa mantra beli? Hilang konsentrasi, kawan. Ampun, alasan. Hilang konsentrasi. Eh, ngeles, ngeles. Ini madan kita sesuai dengan ekspedisi. Iya. Iya. Aduh. Madan tidak sesuai dengan ekspektasi. Aha, ini nasi mau. Eh, nasi, yén melajah, sekan melajah, tuh tai cicing mati beli banyak, ya. Eh, melajah, ayo melajah. Yan tan geseng ikanan ke matres, ruk ikanan ke diri. Tan suka siang. Nah, atas, cang, atas. Yan tan sindia. Lihat makro di kanan. Iya, betul, boleh. Kasar. Aduh, kata dia. Mau, mau. Iya. Iya, wani. Iya, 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 sapu. Ternyata ibunya cetek. Eh, upami badan tidak sesuai dengan ekspektasi. Orientasi kan itu. Kelebihan reali, apa namanya? Angan-angan, angan-angan, lebih. Iya, ibu tegak terhadap halu, halu, halu. Badan lebihan gaya. Mangkin pun api iki, wani kénten ngerang ayo dipun. Berapa ya? Ini suba bena patut ngempu Sang Maraga Wiku, Sang Maraga Brahmana cara bawa. Oke. Yén ada sulinggih di jagaté, nak patut puang bareng-bareng Pandawa. Oke, enten. Mawinan punika pun sami. Papan swadarman dadi sulinggih, badan bena ngalih sesari lho. Enten, enten. Tidak, bena nangkil Sang Maraga sulinggih. Nggih. Do bena ngaturang sesari. Dados enten, enten dados. Daksinan gitu apa. Oh, bahasa orang sesari. Daksina. Ora tenang bisa apnuti daksina, daksinaya apnuti sradayang, sradayang satyang apyate. Napi ini kosong semane, aduh. Bahasa Sanskrit. Ora. Ulian saradan bapa sida, bapa ngulati madan diksa. Ulian siksan bapa mara, bapa menang angalap pedas. Oh, kénten. Oh, kénten. Ini nak suka apa ada dayan walunata, anggéna wiridan tengah, ya. Sayuwakti ya biasa, ya bakalah. Nggih. Ya, sing aku kalah. Kéwala apan bapa pinaka swadarmaning kawitra. Dan wenang ngamejah wong pawestri. Nggih, menang. Ayo mangké wenang kok kita maka terini. Nggih, Jang. Ah, cadang kami lawan sira Kriana Patih Jagal Mangsa. Jagal Mangsa, mangké, mangké. Makana sira Kriana Patih Jagal Mangsa, anggepet kepatihan ku sira Walunata. Nggih, nggih, nggih. Makana sira, sira. Nggih, nggih, sampun, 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 kerta pakusana. Sang Hyang Titiang sareng menika nangkil minangkadi Gusti Patih Jagal Mangsa. Terus. Nih, Bos. Jadi gini. Mapan mau kalah ya Walunata ira. Suba kalah, jadi suba tepuk hasilnya cara kéngkén. Pang sing panjang kali lebar sama dengan luas lan jadi kemo aku tangkil. Tangkil ke tangkil kita nih Gusti Patih Jagal Mangsa. Benar. Mapan mau kalah jadi kemo kena. Mau jalan, mau jalan kan. Mapan itu mau berada nasi dadi ngematiang anak gelung. Sing dadi. Sing pantes, sing pantes, sing pantes. Jadi raga kemo. Dra, dra kancangan. Pamitaran Gusti Patih. Terus, terus, terus. Minangkadi sampun panemaya titiang parekan pangucuk ratu. Ketika antuk empu barada, mangda prasida nangkilin minangkadi pamedal pangucuk ratu. Terus, terus, pedal ratu. Eh, ambil itu. Aling-aling pasti aja. Bang Popasih Nurul Tuanil. Bakal mangsa. Terus, terus, padahal aku. Dewa Semarang Sukunang Raja Busani Atuan. Sampun ida ngrangkuk Raja Busana. Kepatihan. Né pinaka bulan mangap, bener. Jagaté dini. Benar tuh, Ci. Durus, durus, Ratu Negara. Iya. Gumeter lén anu. Iya, jerakanku sayang. Titiang, titiang Ratu. Deleng, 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 di tuan. Oh, sangaran sekunang. Raja Musabda. Kemarin iwasin, iwasin Gustin cainé. Nggih, titiang. Sampun, Ratu ngrangsok Raja Busana. Wah, ring ija rerehan. Ring ija rerehan titiang nih, Ngora. Wah, gelung candi rebah. Oh, itu gelung mendali. Candi rebah. Candi rebah. Mau badong masuruan sarwa manik manik. Oh, udah badong ketrek. Mainnya beliau manik-manik. Mau kampung masa jadi nikah anak. Aduh, saka nyungklit senjata lengan paros. Wadian kabinawa sing kuasa. Sayuwakti kabinawa. Dahat mawibawa buat sepamadeg Palungguh Cokor Ratu. Wah! Ya. Wah, nunan pariakta. Titiang nénten tuna sayaga jiki pacang nangkilin minakadi pamedal Palungguh Cokor Ratu. Sangkem saman kemande. Saman pahlawan aku. Wibawa mesti pandai jalan bangsa. Ya. Cedane, cedane pun sira ratu ya lupa. Wah, sekali, sekali, sekali. Rerehan, rerehan. Iya, bukan pun sing kuat. Wah, mera nani jauh minakadi titiang rerehan saé, wah, pamedal Palungguh Cokor Ratu. Ati mari wonten ing sabda kaya pusaka. Rerehan titiang minakadi ring tengah jeladi, tengah samudra. Iya, iya. Waluya sekadi Ida Betara Brahma Baruna. Baruna. Hei. Sayuwakti. Ayo. Baruna kare. Ayo, ayo. Wah. Wah. Wah, tapi ini lah tuh. Apa tuh? Dong mikir. Wah. Ya. Nggih. Ya, giring, giring, terus, terus, terus. Lampah sira tuan tapi payu paksa nih, Mas. Ayo, ya, yang pada terus, terus, terus. Terus. Nah, jangan. Oke. Ini, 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 ini. Masuk lega. Wah, hujan banget. Sapa? Licin. Punya Gusti Patih Tubel ke pulau. Done jujur. Tenang, tenang. Apa tadi? Sing, kok menang, kok menang tuh. Panas, panas, aku dari. Tumpet tepuk hujan. Ya. Sowan majarkan kasinadan. Dados. Iya. Kali silakan saya. Titiang nawang titiang niki, Ratu. Dados matiosan tata wedanan Ratu, napi wénten tewes. Danana Sri Kang Kadi Nurpita, manuk pawarah sida pawan sida. Paman, paman Ratu, pirang-pirang baosane dadi wénten pawarah-warah, durus, Paman. Durus, durus, wénten pawacanan. Papan lu geno ikanang jagat kadi raja. Paman puniki becik minakadi jagate ring Kediri Raja. Napi wénten? Sawit lian pangerisan pun sira Sri Walinata. Aduh. Niki ja wénten nénten tios. Wantah minakadi pakardenipun I Walunata. Ya, ya, deki diutur di kekapira. Nara sining sira kadiri kawasi yang mangyapata. Lamakane sida. Merdaya te sida Sri Walinata. Ayo mangkin apa dane boleh utusan kita. Pang mangda mumpun madam ya Walunata. Walunata. Ratu minakadi andal-andal. Mangkin sapunapi? Sampun, sampun panumayan ulun kala mangkin rayu maksana. Saya, Pak. Wali wangken nirati raja. Mapan sampun panumaya. Wah, adane tugas kita, adane. Saya, Pak. Bang, ya, nggih. Ya, yang sama kalau lu yang sini tuan kami rayu untuk wali wangken di Jakarta. Ini ya, sampun kita. Ini sekarang. Ayo, Jang. Waduh, di cados, aduh, aduh. Tadi, Yes! Ada nak TikTok ni. TikTok ni. Oh, mula gitu. Ada gede gitu. Tangannya tang, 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 tang. Tangannya tang, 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 tang. Ya, coba gitu. Ada viral itu, aduh. Tangannya tang, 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 tang. Tangannya, tangannya tang, tang, tang. Siap. Wénten napi, wénten napi? Apa napi niki? Woi, kanang jagat cilaka. Lén yus gumi, lén yus, lén yus gumi nih. Iwas suci ujanani melinus. Ini gumi kebenar. Viral. Oh. Wanda kakon gede aku ayang angipun mai kanang. Boleh tuh, ada api. Oh, tuh, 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 udah terebusan lu. Walu nada dia. Walu nada. Keras, keras, keras. Ayo, waktu dingin ya, lu. Main lah. Lu nada. Lu jangan nada, ya. Bawa kampak ke pura, oleh nada meliput. Nih, ya, bro, bro. Ini kok, Gero lagi berTikTok nih, kok. Iwasin. Anu, kakon wisman pun sira wangkati. Aing sanu. Anu, taru murub. Taru waringin, taru pun lawan taru. Aduh, ada taru kemar. Wah, maka kemaran nih, kemaran nih, taru abang nih. Maciri nak bisa ngeliat itu rumah nih, betul. Ih, tuntung taru. Ada muncul itu, muncul itu, tuh, tuh. Anu, gagak amun dah segera. Aduh, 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 kedis. Iya. Siap, siap, siap. Uli pangpang taru. Anu katon khusus limpuk pasuan. Aduh, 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 di taru, aduh, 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 udah usus itu, Liu. Oh, ada di bangsit sih, ada itu. Sing ada cang urutan, mana? Ya. Ais, ais. Ini maka siapa, barang? Barang ya, ais. Lama. Ulang, ulang, ulang. Oleh, oleh, nikang ya, oleh, nikang ya. Wah, Pandok, Adipati aku. Bang Barok maro-maro, Ci. Eh, masih tutupan ke pura tuh. Iya, lambat. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Ya. Oke. Tuh lambat mangkin. Wasit. Wasit. Ya bareng. Oh. Pas, pas. Nah, pas. Hei. Hei. Tapi niki. Iya. Beketos. Lambat. Adi pelih sih terus, eh. Sing beketos. Eh, tulis malu. Boleh. Hei, pang mula kok kéné. Apa tulis ini? Tak kena tang, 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 tang. Tak kena tang, tang, tang. Boleh, boleh, boleh. Jangan, jangan. Menang dulu. Apa wénten riki? Nah, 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 cingak itu apa ini? Niki. Niki, niki, apa niki? Kai. Lolosan. Ri soring karo anu. Mriki kalih selawan ing keras manis. Boleh, beduh. Di, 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 sami rauh ngelaraken. Hah? Anu, anis di mana? Né besi jadolan omah nak bisa ngeliat. Tadi rasa ada tenas jelema maupun di ada tengkorak liu ditu. Ada ngonyak liak didi. Sampun nyumak ngidar buana. Wanyorang ring lincir. Adi kabuang sastra pos macan malog-log pelung. Terus-terus bila tadi jemaah herangan, ayo keluar. Panjang kali lebar niki tuh. Takkan duit, Pak Repot. Bodoh. Mengarah. Sayang, sayang, males, males, ujar. Nggih, mangkin punapi? Terus, mantian puruk pisan mangkeni. Jani nah. Hah? Sing muungan wake kal nampak. Sida jaga wangsit. Nih, Gusti Jani jaga wangsa teko wae. Kanggo mantian dosa kurang pati. Apan gedé apan petesan dosan nyainé? Orang suk sang hyang kalantaka balikan nganggo sida. Kerja. Ya. Alon-alon, alon-alon, aduh. Ya. Alon-alon, alon-alon. Hei, hei, hei. Alon-alon, Gusti Patih. Alon-alon, Gusti Patih. Hei, hei, hei. Ya. Alon-alon, aduh. Ya. Hei. Becikan, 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 ayo nih, alon-alon, alon-alon. Alon-alon, Gusti Patih. Alon, alon, alon. Padaman, padaman. Padaman tuh, padaman. Ampura titiang purun mojah minakadi undangan pawecana Walunata. Yéh, mong ada tamu mai teka ka umahné Walunata. Luar biasa, raja kaya mati. Wah, marasa andel tekén padéwékan bisa teka mai kéto. Wani anu jaganku. Mek, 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 aku mati. Wani nebak kadi rasa ranggan manira bisa kadi tengah di gadang pulas, sa. Wah, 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 ini. Kadi rasa nyekai. Orang. Makumu-kumu, natang bawana, kejuingan itu. Yé, dong gelar-gelar dong sing nawang, nyén. Nyén. Iya, iya, teki nurut tuannya. Kaping wijan Kadiri Raja. Jagal mangsa kang pepasi. Dulu, mirip cing nyai engsap, né tabeng wijan Kadiri Raja, jagal mangsa Gusti Patih jagal mangsa. Ané teka mai, éngkén. Boingat, boingat. Sekanan, sekanan bayun nyai. Oh, langsung kéné kan, soalnya suud. Jagal mangsa, mangsa, mangsa. Girong wung to. Apa, apa, apa orang cai? Jagal mangsa kecil. Oh, sinengu, oh, satria mau kamu. Déwa lu yén kéné kamatu. Tutu ke satria lingga kita malah. Kesatria utama awaké orang kéto. Yén kéné bikas cainé nebak anak da pules, sehingga kesatria utama adan caié. Hei, hei. Apa? Menawa kita datang perlu. Kang kesatria utama. Anu nguling sastra. Musuh wenang liga. Kita liak nista. Amoleh kita mati terus pedang. Mirip nyai engsap. Ija ada kesatria kal ngulihné ketok tak permisi tiang mau membunuh. Sing ada keketo yén gua ada anak kesatria kal mesiat dan ada kesempatan matiang. Itu. Itu liak nista. Amati-mati wong kang bersih. Iya, iya, teki, abela pati, dinutur di tekapira, ya, bahaya juara. Wipraya Merajaya. Nyai liak nista, nyai. Nyai kematian anak sing lah pelih. Ngena anak sing sebanding, né lawan Gusti Patih Jagal Mangsa. Né kal kula siap kematian jiwa dia. Nanging, nanging. Jagal mangsa ya. Menawa kita tan nguluku, reklaman sira Sri Utanda Dados kayu mangsa. Wah, cai jagal mangsa. Apa mirip cai sing nawang nyén nénéné walu naga? Yén kalana sira Sri Walu Naga ngawi kene kuwi wonten ing kandang jagat kayu. Rikapan panegana. Wuli wuli sesana tu sama kata kata kandang jagat. Mapan ngelaran minakadi Aji Ugig sing tanpa dasar, apa mawinan ngelaran Aji Ugig di Walu Naga, gitu nya. Apa ora? Apa né ngeranang? Ngeranang itu. Orang, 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 Pak Rawang, itu maksudnya. Oh, para kue, para jana, lempas dening sesana, lempas dening restu, kuda restu, desa restu. Oh, mata-mata yati kanang dewa. Mapan sing jelen adané Walu Naga ngelaran Aji Ugig mapan kéngkén. Di manusa liu ané lempas tekén sesana dadi manusa. Kéto wenang di Walu Naga. Yén tuning samangkana rekaman para jana, wenang sira Walu Naga. Wong Merajaya, pangestu yati. Sing ja ngawang-ngawang di Walu Naga ngamatiang nak tanpa dosa. Yén mapelih manusa pasti ketadah bani Walu Naga kéto. Wah, kami apa lah? Kéngkén ni. Yukti kapinawa kaurura karo mabener kali santun santun. Coba. Bapak ningulun dinuda di tekamin gelar kami tinatio, awila pati kanang kami. Mangkila pada cenda kakena kawi sayang dia. Saja, saja cara munyi nyai. Kéwala kéné, né Gusti Patih jagal mangsa pinaka duta kula kal madang jiwa ini. Jadi jauh lebih munyi, itu yang kesaktiané, mai besiat, mau perang tanding, pang sing bocor, pang sing bocor. Pang sing lebih munyi. Alam, alam, aduh, alam, alam. Kamu jamu. Yén mengkéné, cucu kesaktian itu kita mengalah. Oleh kita pandang sawiti. Menawa ada loro. Setri 15. Supisana nasa guru kini merau. Rebut. Rebut ini Sri Walu Nati. Batuan, batuan. Nonton. Badan, badan. Video film ini. Short video film ini. Yén koning sama kana yutan urung pejah. Ya. Saya pengen lah. Hujan, hujan niki hujan. Sabar. Sabar, Pak, ya. Sabar, sabar. Video, video. Apa kau pencet? Hujan apa, Bu? Hujan apa di dalam? Hah? Eng, tisu ada? Nah, tekep nang kéné, pang. Hah? Ya, ya, belum. Kadang nak i Pranata. Bener, bener, Ben, bener. Ijo temus. Dalam menonton. Temus, ijo temus. Dalam apa? Dia mundur terus dikit kan, eh? Di Jamus. Menapa ya tahu namanya? Menapa ya tahu namanya? Anggiang, anggiang sabeh semeton, anggiang. Oh, nang, nang. Grup yang di sana kecil. Grup yang di sana kecil. Ini shotnya terlalu dekat. Ayo. Oke, aku balik. Suksema sareng sami, niki sampun puput niki, suksema, suksema sareng sami sampun menonton niki. Mogi rahayu. Sehat-sehat selalu.